Ewe, lo waziwayo ungophilileyo ngumzi wakhe Mbuli lo. God bless Africa. Sibeka ngoku imizuzu esi-11 nesiqingatha ibethile intsimbi yethoba kwivukani FM. Sithi ke ngoku yimbadu lede kubethe intsimbi ye-12. Masingene njengesiko lalapha ekhaya. Ndawo 16 kunyanga yeDwarha unyaka wamawaka 2025 kungolwesine. Kusuku lwanamhlanje nje siyabulisa, siyakhahlela mbambazone zesi sithili side sithi kratya nangapha kwaso. Sithi ke lowo nalowo makahlale ecaleni kwakwabo ize sibone uba ngubani na ukhoyo, kuba oko sisenako namhlanje sakunika ngokwezintlu ngezintlu. Yiyo ke le nto sithi amadoda asemathileni funeka ehlale kwindawo efanelekileyo, kuba sakuyikhupha lebhekile ngokwendlela asila ngayo. Yiyo ke loo nto siye sithi kubalulekile uba umntu makahlale kwindawo ayaziyo naziwayo kuyo nafanelekileyo, ze kungathi kusohluthwa ungazazi uba ubuhleli phi ze uthethe into eza kumkhuba omnye kuba ubuhlele endaweni engeyiyo. Yiyo ke loo nto sikhahlela nje ngokukhulukazi kwezi ncibamqhaka zesi sithili. Igama lam ndingu-Asanda Maliwa. Igagga lomntu omkhulu ke nalo lihlala kwanduli, nam kulapho ndisuka khona. Silelanga ntweni ngako, koko nje thina sibetha komofu, kuba ekugqibeleni eli liqonga ivukane lenzele wena ukuze sikwazi ukuhlangabezana kwimiba etshisibunzi. Ndithi ke eli ayiloqonga lazigxeko, koko liqonga lokuba sijonge umgama esiwuhambileyo kufuneka siwuhambile ukuze ngenye imini sikhale sivume kwakhona into yokuba sasilapha kweli qonga saze sakhona isisombululo. Ayiyo ke ingonyama eliqonga, koko liqonga lokuba nawuvakalise. Sithi ke abantu izinto bazithethela ngokwabo, asibathetheli ngokwethu. Kodwa apho sijonge khona kusuku lwanamhlanje sijonge umngcelele obubanjwe phaa namhlanje. Nawufuna ubulungisa ngakwixhoba ekutyholwa ukuba lidlwengulwe ngunoteksi phaya kanye eTsomo phantsi komasipala intsika yethu. Kuvakala ukuba lo ngumntwana oneminyaka nje eli-13 ubudala. Kodwa ke loo minyaka leyo uba imi ngolo hlobo, iindwendwe zam ziza kundinceda ukuzama ke ukusabela. Ndiyafuna ukusho into yokuba asizukulikhankanya igama lakhe kuba sikhusela isidima sakhe, asizulikhankanya tu xa siqhuba kanye le ncoko. Thetha nawe nje ke lo mngcelele ubukhokelwe iTsomo Stakeholders Forum. Sinaye ke i-coordinator kanye ke umququzeleli wayo uSimamkele Kaqwele. Mhlekazi, wamkelekile kwimbadu kwivukane FM. Amnosoke mntakamaliwa noba sewukum okanye Indata usathetha. ndikuwe tata. Masicokele nkqubo. No, mandithathe lithuba ke ndibulise kuwe, ndibulise ke nakubaphulaphuli ke be-VCR FM ngalo eli xesha. Ndibulise ke ingakumbi ke kwi-stakeholders zonke ndingazikhankanyanga ebesihamba nayo le ndlela ke besihamba namhlanje. Ndicinga uba sizawuthetha ngayo apha ke msasazi wam. Nkosi kakhulu. Kwenye icala ke sinaye usekela sihlalo wephiko lamanina kwi-ANC kwesi sithili saseChris Hani, bathi ke iRegion xa bebiza ngokwapha emibuthweni. Philiswa Kantsebenza. Maphili, enkosi kakhulu, siyakwamkela enkqubeni. Asikubulise mama uphiliswa. Masibe sithi usazama ukulungisa into zakhe kwelaa cala. Kwenye icala ke sinaye uceba we-EFF phaa ke entsika yethu local jurisdiction, nguye uNtomfikile Kaqoqo. Mama uNtosh, siyakwamkela kwivukane FM. Mandibulise Asanda kweli ziko likavukani community nabaphulaphuli balo. Inkosi kakhulu. Mama uPhiliswa Ntsebeza, ndicela ucofe le ndawo ihlabileyo apho kuwe, yiyo le iza kukwenza uphumele kweli cala. Le ndawo kuthiwa ngu-mute and unmute, uyawucofa yona ukuze uphumele sikuve. Yiyo qha into eshotayo efuneke uyicofile kanye apho kuwe. Logama ke sakulindileyo, ndiyafuna ke mntakaqwele ke sibethele ngabulazigcawu. Nifumene ntoni xa bekutheni ukuze nifumanise isiganeko
sesisitsholo sokuba naku umntwana uvelelwe into lolu hlobo futhi kutyholwa unoteksi. Enkosi kakhulu Mntaka Maliwa. Mhlawumbi mandiqale apha. Ewe ingabiyo ndawo yam ke, kodwa ke ndicinga uba ibalulekile ingakumbi ke nokhusela ke iforam kule meeting sikuyo ngoku kwaye nomhlangano sikuyo wanamhlanje. Andiyo content creator. Ndizama ke ukuthi ke Mntaka Maliwa, uba ngubani olapha namhlanje uze kanjani nam andimazi. Undimemile nje ezeforum into yokubana Yes. ize sizochuphisa icala lethu malunga nale case. Yes. Uba ngubani olapha uze kanjani, ndicinga uba ayinanto inokwenza neforum. Ndenzela into yokubana Bamenywe nakumntu ndim. yes, nakumntu ongaphandle Yeah. kutheni iforum yabiza ubani kwezi stakeholders zingaka isebenza nazo. No, ndizawumela ingakumbi ke iforum le iTsomo Stakeholders Forum, kuthiwe ke nayo mayivezelayo icala. Msasazi wam, akho nto inde ingako sizayithetha siyiforum ke. Ndicinga uba kudala siyichaza into ethi we are a well organized structure. I-structure endicinga uba apha eTsomo ke siyaziwa ke, not eTsomo qha, saziwa ke including national, because we had even interactions with the president. So si-structure esaziwayo esi-well organized. So izinto ezikumila kunje ayizonto esiqalayo udibana nazo siyiforum, ingakumbi kumda waseTsomo. We have been dealing with such cases ezi-critical, even ukufana naleya namhlanje. Now ke msasazi ke le icase yalo mntwana kuthe masingamchazi ke uba ngubani igama lakhe, siyibulela ke naleyo. Siyixolisele msasazi impazamo mhlawumbi ithe yenzeka, saba kulikhankanya igama lomntwana, nathi ke sibethwa ke kungazi. Sithi apha endleleni ke sibe siyafunda, sifundile ke. Silwenzile ke noxolo kwifemeli into yokubana zibe khona impazamo, because isothusile ukwenzeka kwayo le nto, ingakumbi isenzeka kumntu mhlawumbi ubungenawuze umcingele thina bantu basebenza naye, ingakumbi because sihlala sonke apha, sisebenza sonke. Ifika ke msasazi ke le ndaba, ndihamba ingakumbi ke namapolisa, sibheka eKomani ke kwenye yeeprograms ke esithi sisebenze nazo namapolisa. Kuthiwe ifemeli ke le kamntwana kudlwengulwe umntwana wayo, and udlwengulwe ngumntu ekusolakala into yokubana ungunoteksi. Then ke nam ke ndibe ke ndiyikhonfema ke loo nto apha kumasteshi, ndiba bendihamba naye ayitsho nokubana nyhani injalo. And then I started now ke to engage with his stakeholders zam, including esi kanye sibandakanyekayo singunoteksi. And nyhani ke uyifumana kwam kwawabe sitsho usihlalo into yokubana abakadibani, abakathethi, uba ifikile kubo into enjalo. Xa sele bedibene bazawutsho into yokubana mhlawumbi how are going to handle this matter. Yabe ke iyi-weekend ibinkulu kakhulu, besinawo nomngcwabo endicinga uba mhlawumbi ukhe wawuva kanoteksi walapha eTsomo. So ke yonke i-attention yethu ke ibilapho. Yabiqupha ke isithi uyavela ke ngoMvulo ummangalelwa lo, sithi ke wenze sehlo sibi kangaka, simdaka kangaka. Mandikhawuleze msasazi ndithi nyhani ke ngalo Mvulo lowo siyile ke court, because nam bendifuna uqinisekisa, because into yecase ke msasazi kumela kuhloba funeka uyikhe emoyeni, kufuneka uyive ngqo kumantyi. So kuloko nam ndithe ke as iforum samemana ke saya ke namalungu uyomamela ke le case on Monday. Sayifumanisa into yokubana nyhani liyinene into yokubana umntwana udlwengule, umntwana oneminyaka eli-14, edlwengulwa yindoda endicinga uba ineminyaka ngoku engu-40 plus. So ke msasazi yinto ke eyadanisa ke uluntu, yadanisa iTsomo. Sikhawulezile ke xa siphuma apho sisawuva into yokubana ityala eli limiselwe uLwesine, which is namhlanje, uyomamela i-bail hearing. So ke ze forum ke saya ke kwisikolo esomntana, we had a brief meeting nesikolo kuba
yeyona departure yokuqala nathi siyosherisa intlungu nesikolo senze umngcelele ke uya kwifemeli ke uyoxela imvume yokubana family sicela into yokubana sisebenzise igama lenu ukunincedisa nathi into yokubana siyilwe le nto siyiyewule ingakumbi kumhlaba waseTsomo. Yasisivumelwano esimandi ke so following day we met also i-taxi association to get to know into yokubana bona kuba ingathi bayabandakanyeka kulo mba bathini bona. Basinika iindaba ezimandi kakhulu into ethi nabo beyi-association yoonoteksi yaseTsomo abayisapoti okanye bayonxalenye nento eyenziwe ngulo tata ke sithi nguRose walapha eTsomo. So ingase umnqweno wabo oonoteksi nabo ingakhe isuswe le nto ithi oonoteksi okanye unoteksi because nesehlo esi asenzelekanga imoto le asebenza ngayo uthutha abantu, yenzeke kwimoto yakhe yabucala. So ithethe ukuthi ngoku ingase sithethe ngaye as isiqu because le nto uyenze kwicapacity yakhe isiqu not kwimoto esetyenziswa kumsebenzi oonoteksi. Kodwa ke in a nutshell ke bazithetha oonoteksi izinto ii-actions abazithathileyo mhlawumbi endizazikhankanya ekuhambeni nexesha. So ke sanesigqibo nesivumelwano ke siluluntu laseTsomo elithi namhlanje masiyeni ke uyokhaba ibheyili siyothi makangaphumi because ityala eli linobuzaza kwaye lenzeka ngexesha elibi abantwana beqalisa ukubhala iimviwo zabo zokuphela konyaka. Naye lo mntana uyachaphazeleka because wenza i-grade 9 and kufuneka ke ebhalile. So msazandizama ukuthi ke lifike kanjalo ityala sabe ke namhlanje ke sizama ke ukwenza lo mnyhadala obumhle obuzukile obuathendwe ziinkokheli jikelele zalapha ke kumda wase-Eastern Cape. Andifuni ukutsho noba ndithi mhlawumbi kumda waseTsomo bekukuhle ke siyiphawule ke nevukani ke ibiyinxalenye isebenzisana nathi ke ukhankanya ke so upapasha ke lo msebenzi omhle kangaka. So ke ndicinga uba msasazi wam ndingakhe ndibe ndisithi qha okwalo mzuzwana. Ya, siphango kwimizuzu ngamashumi 24 emveni kwentsimbi yethoba. Uba uyangena ekhaya siyakwamkela enkqubeni nokuvimba wethu saphuphuma wena. Ndiyafuna ke mntakaQwele xa sibuya siqhuba nale ngxoxo lo mntu ningaba kanti niyamazi nina kodwa usengumtyholwa naye asizukwazi ukuqhubeleka simkhankanye apha ngoba usengumtyholwa de afunyanwe enetyala. Sizama uthi ke naye igama lakhe asizukwazi ukulikhankanya ngalo mzuzu. Nawe ke mphulaphula sikuvalele ngaphandle ungangena ku-072 514 5381 sithumelele i-voice note uphinde futhi usifonele. Kaloku eli qonga sithe ivukani lenzelwe ukuze sikwazi ukuthetha ngengxaki zalapha abantu izinto bazithethe ngokwaba sibathetheli ngokwethu. Umzi wakwaBiyela Attorneys umema bonke abo bathe bagaxeleka kwingozi zemoto abo bangazange bafake ibango labo ku-Road Accident Fund ngokufanelekileyo. Siyabanceda nabo bathe bangamaxhoba okuphathwa ngokungakhathali ngoogqirha ezibhedlele baze bonzakala. Singabashiyanga ngasemva nabo bahlukumezeke ngokuxhatshazwa ngamapolisa bengenatyala. Xa ufuna inkcazelo ethe vetshe ngomsebenzi wethu sijonge kwiwebsite www.biyelaattorneys.co.za. Ungasitsalela umnxeba okanye usibhalele on our WhatsApp kule nombolo 077 377 1498. Amakhasi ethu onxibelelwano nguFacebook. Xa ufuna inkcazelo ethe vetshe ngomsebenzi wethu sijonge ku-www.biyelaattorneys.co.za. Siyafumaneka naseMonti Suite 1 at number 2 Clifton Road, eSelborne in East London. eBiyela Attorneys singamagqwetha azimiseleyo ngokukhusela amalungelo oluntu. 25 nesiqingatha ibethile intsimbi yethoba kwimbado kwivukani FM. Siqwalasela ke umngcelele obusenziwa ngabathathi inxaxheba abohlukeneyo phaa kwindawo yaseTsomo. Bebesithi ke hayi kwisicelo sebheyili anoba kanti yasinikwa inkundla lowo utyholwa ngokudlwengula intwazana eneminyaka 13 ubudala.
kulapho sikhoyo ke kusuku ulwa namhlanje. Nawe ke mhlawumbi uyayazi lento sithetha ngayo, ungangena nawe uvakaliso lwakho uluvo kuba apha emnxebeni sincokola kanye nomququzeleli weforum yabathatha inxaxheba phaa eTsomo uSimamkele Kaqwele. Kwelinye icala shilo ke sathi ukhona umama uPhiliswa Ntsebeza ngusekela sihlalo ophiko lamanina kwi-ANC apha kanye kwiregion le yaseKrizane. Enkosi kakhulu mama Ntsebeza, masikubulise sikwamkele kwakhona. Enkosi msasazi. Okokuqala msasazi mandixolise ngokuba ndingene late. Hayi. Mandibulise ke msasazi, ndibulise kuwe kuqala, ndibulise msasazi uluntu lwasentsika yethu jikelele, ndibulise umasipala wethu esiphantsi kwakhe oyiKrisane. Lo uthethayo nguPhiliswa Ntsebeza okwesasigqiba somama eKrisane, ndingu-deputy chair. Matata, tata namhlanje besikhokhele umngcelele wetyala lingakabilo tyala ke phofu, besikhokhele umngcelele esiye kuthi kwisehlo esisivileyo singabahlali baseTsomo, isehlo esisethusileyo xa kusithiwa umntana ona-13 years ureyichiwe, ereyitshwa ngutata omdala kuba ke ngutata uye umuntu ona-40 years. Siye ke njengokuba seletshilo uComrade Qwele uba baye bamobilizer zonke sizi-structures besikhona ukuyokuthi apha sithi phantsi, sithi makangaphumi uRose, makathi uba ngaba uyenzile le nto abonele ejele. Siye sathi ke kuyo lonke loo nto leyo ke sibe siphaya, besiqale ke sayovela silisebe kumzi apho bekhona isehlo besenzeke khona. Kodwa ke mandiqale ekuqaleni le nto mhla yaqalayo sikhona phaa kwamasipala waseTsomo lo uphantsi kwentsika yethu nayo. Lo mntana sive ngesikhalo thina sisezitoilets, esetoilet yena seve isikhalo kusithiwa nakumntana ekhala etoilet. Saphuma singomama, ayiboni yintoni. Xa siphumayo nanku umntana umile apha emnyango ukhohlwe kuhamba, unegazi imilenzele yakhe. Sibe sesibuza kwenzeke ntoni, athi ureyitshiwe. Ureyitshwe ngubani mntanam? Ndireyitshwe ngutata. Utata ongubani? Ungamazi lo tata xa unqam? Athi ndinamkhomba. Atsho amchaze uba ebenxibe ntoni na. Siqonda ke phofu le into asiyoyethe yamapolisa. Kuye kwasiyabiza ke umntu okuthiwa ukhona apha ongumakazi wakhe ophangela kwalapha kwamasipala, intona ebengaphandle. Safowunela yena uba makakhawuleze afike. Ufikile ke umakazi wakhe. Umakazi wakhe wazama naye ukwethuka sesisiganeko le nto ayibonayo, wabe sesithi mthathe ke ucele imoto imse epolice station. Uyenzile ke umakazi wakhe wamsa epolice station. Siye sashika ke thina siluluntu lalapha eTsomo simangazekile yile nto, kuba kaloku xa izothi umntana ureyishwe ngunoteksi, ekubeni oonoteksi ingaba balayisha abantwana, kunjalo nje kuye kwafumaniswa lo noteksi naye unayo itrip yabantwana besikolo abalayishayo. Yasimangaza le nto siluluntu lalapha. Sifuna ukuthi ke thina siyi-Women's League isikhathaze kakhulu kuba ngoku isiphelisa ngamathemba kubaqhubi bethu, kuba kaloku abantwana bethu bakhwela kwezi moto zabo. Kodwa ke sithe sakubona lo mngcelele walapha namhlanje sanethemba kuba oonoteksi bebephumile kangangoko bonke kunjalo nje bezosapota uba no bail. Kunjalo nje siye bafumanisa bathetha ukuthi bona abahambisani nale nto. Bayithethile nekuthi nemoto zikalo mfo bathe mazikhe zithi qha kude kucace uba liya ngaphi na ikheyisi le yommangalelwa. Ndithetha ukuthi ke sinalo xhala apha eTsomo kuba kaloku asiyazi uba izozala nkomoni na, kuba ke eyona nto isenza sibe buhlungu bezikhona iikheyisi ezikumila kunje. Kufumaniseka uba ezi kheyisi azihambeli ndawo, siye singoomama siyokuthi no bail, sibone umntu sele ngaphandle. Yiyo loo nto ke ngoku isenza uba sibe nexhala into yoba ngaba izohamba ithini na le. Kodwa ke ndinethemba kuba isifundisi besikhona sonke phaya. Noko ndinethemba into yoba uThixo uzawukwenza into yoba uba ummangalelo uyenzile le nto uyakubolela ngaphakathi, uyakubolela ngaphakathi, ujustice uyakusincedisa kuyo lonke loo nto leyo.
Siye sathi ke kuyo yonke loo nto leyo sangena ngaphakathi uyokumamela uba ithina into yetyala. Siye safumaniseka into yoba kwa ummangalelwa uthe ucela ahlale ngaphakathi, wasincedisa ngokuthi ke ibheyili akayifuni. Ndithetha ukuthi ke ungaphakathi ityala limiselwe umhla we-13 kaNovemba. Sicela ke kubo bonke oomama abanabantwana, siyacela ngala mhla we-13 zabasixhase kangangoko ukuphuma ukwenzela uba bayazi abantwana. Kunjalo nje Msasazi, into esiyithandileyo sisikolo apho afunda khona. Ebephume bonke abantwana, iitishara zizonika isapoti. Sathetha phambi kwabantwana uba abantwana mabangayifihli into noba enziwe ngulo mntu oyi-victim, makeze ngaphambili azochaza uba ikhona nam into yandehlela ilolu hlobo. Ndibulele kakhulu loo nto leyo kuba kaloku abantwana bethu bayazenziwa ezi zinto bazifihle benikwa imali. Ndithetha ukuthi ke ibe njalo ke Msasazi, mandikhe ndithi cha ke Msasazi kancinci. Nkosi kakhulu. Sikumzuzu wama-28 phambi kwentsimbi yeshumi. Uba uyangena sincokola ngomngcelelo obuqhutywa kanye phaa entsika yethu sishilo ke sathi intsika phaa ke eTsomo iTsomo Stakeholders Forum ikhokeleke umngcele ebunobathatha inxaxheba abaliqela beyothi kwibheyili kulowo urhanelwa ngokudlwengulwa intwazana neminyaka eli-13 qha ubudala, nto leyo ibonakala noko ingumba othande ukuliqhela ilizwe loMzantsi Afrika izenzo ezifana nezi. Mhlawumbi nawe uyafuna uphawula ku-072 514 5381. Shilo ke sathi into zethu apha zikhona kuba ngoku siyapha kumamuntu omfikile xoxo. Shilo ke sathi yena nguceba we-EFF phaya entsika yethu. Sibulisa kwakhona sikwamkela mama. Masithethe ngalo mngcelele ngendlela eniubone ngayo, ingakumbi ke ekubalulekeni ukuphakamisa ilizwi kwindlela ke yokuthi hayi kwizinto ezingafanelekanga ezifana nolu hlobo. Ndiyabona ke bephumile kodwa ndiqonda sele ukhona ngoku. Sisesikuwe kanye mama uXoxo, sincokola ngalo mngcelele. Mama uXoxo? Mandingene mntakamaliwa. Yes. Ewe, mntakamaliwa nguManyawuza lo nguZiqelekazi ngungqungqushe. Yeah. Kulaa mbutho we-EFF ukulaa desika ye-GBV. Sithe sakothuswa ngulo mbiko sathi makhe siphakame siyokungenelela. Mna ke ndikulaa lali yaseMtshanyane kuCofimvaba. Okay. Eyona nto isisusileyo andizukuphinda-phinda ezi zinto sezithethwe zizithethi wena msasazi wam. Eyona nto isisusileyo kulaa mbutho wethu ngumbuzo oya kootata. Ithi into yethu kwabangasa sathetha ngootata abadlwengula abantwana namanina. Siyabuza ke ngoku senzeni singala mabhinqa emadodeni. Ingaba asizonda ntoni? Ngumbuzo esinawo emadodeni ke lowo. Kwabangasa siyadlwengulwa, kuhlwe siyadlwengulwa, asiyazi into uba singabheka phi na. Eyona nto sizokuyithetha yinto ethi yini nale ndoda ukubulala ikamva lomntwana oyintombazana. Lo mntwana uya kuzizonda ubomi bakhe, akanawuphinda azidle ngobuntombi bakhe obuthathwe yindoda endala engangotata wakhe. Kodwa ke siyimisi ngulo mbutho sisithi le ndoda yenze eli sikizi maze ingakhe ilingisizelwe, yona mayihlele ejele. Kuba intliziyo eyam iye yabuhlungu kakhulu xa ndibona umngcelele wabantwana abancinci bezikolo zaseTsomo bephethe amaphekepheke bezikhusela kootata bangenalo usizi. Uthi umbuzo wethu uthando lwayaphi kootata? Ayikho into sinoze siphinde siyithethe. Ootata basikhuphile ebomini babo nabantwana bethu. Ngalo mazwi thina singulo mbutho sithi akwabe umenzi wobubi uyakufela ejele. Enkosi mntakamaliwa. Ayo yethu sodwa nawe ngena ekhaya 072 514 5381. Mntakaqwela khawusizobele nje ngabantu abakhokela nababona ukusuka nokuhlala kwentatho nxaxheba yaseTsomo ngokukhethekileyo.
esi siganeko kulilisho kuyiveza ngolu hlobo lento uba sikwilizwe ngoku ireyiphu seyiyinto eqhelekileyo, seyiyinto kuqheleke izinto ezimbi manditsho. Injani imeko yale ndawo seside sithethe ngalo mntwana nje? Qhelekile le mikhuba kwaye ithini indlela yokuzama ukukhawulelana nezinto ezi, ingakumbi xa sithetha ngabantu abatyholwayo ibe ngabantu esibaziyo nabasondeleyo kuthi ekuhlaleni? Enkosi Mntakamaliwa, besenditshilo ngaphambili ndathi kamandi thina siyiforum seyiwuhambile lo mgama. Yeah. Kudala idila ngezi cases zohlobo. And uba ubuyiqaphela kuleya namhlanje ke i-March, I would say, Yeah. it was very different kwi-March besikhe sanazo before. Ihluke kanjani? Ngomhla we-19 kaJune kulo nyaka simiyo besihleli no-Judge President nayo yonke i-legal team yakwa-Justice yalapha e-Eastern Cape ibilapha eTsomo. Yeah. Sibuza into yokubana oko sakhala sikhalela into enye yintoni na emasiyenze kwiimeko ezilohlobo. Eyokuqala ke endicinga uba siye sayi-implementa and siyayi-implementa kule icase, sifuna uyibona into yokubana ingaba izawuhamba kanjani na. Nantsi ke msasazi wam. Yeah. We were advised into yokubana masiyeke le nto yosoko safaka ii-memorandums ngalaa mhla kuthiwa kuwiswa ngawo isigwebo. Yeah. Now let us write a letter okanye sort of, you call it a memorandum or a petition, 24 hours umantyi awise isigwebo okanye aqoqe elo tyala, of which yesterday ke we have sent a letter to the magistrate that explains into detail why sisithi lo mntu sirhalela angayifumani ibail, so that it will help umantyi, because umantyi yena le ngxolo siyenza phaa phandle, to be honest akayiva akayazi, nyhani akayazi umantyi, because i-court is inside. Akho kwanto imxelelayo uba kugcwele apha phandle if nifika ngalaa mini, for instance. So now umantyi ke ngoku will be able now to say xa esenza ewisa isigwebo zakhe, he studies also what we have written to him before that judgment has been made. So ke siyenzile ke loo nto, yiyo le nto si-confident sathi mhlawumbi nokoyika kwakhe uRose uxolo ke msasazi ke eli gama ke seliqhelekile kuthi apha ezinqondweni, kodwa ke mhlawumbi ke lawo uyaliphela. Naye umrhanelwa lona mhlawumbi ngokoyika kwakhe uyiqondile into yobana ebihleli engazuwina, because ngoku asibethi ngalaa ndebe besikade sibetha ngayo indala. Okwesibini ke msasazi wam, yinto enokwenza ne-DNA test results, because buyaqaphela into yobana yeyona nto ibidileya iicases zaseTsomo, kuthiwe yathatha i-DNA test ifemeli yade yalibala. I'm here and I'm confident that sikhe sayenza kwicase ibisemangelengele. Sathi sicela ii-results zalo mntwana nalo mntu asolwa naye zingasiwa le route iqala eBhayi, because there is a route apha e-Eastern Cape ethi if ndidlwengule umntu othile apha eTsomo zizawuthathwa zisiwe kwilab eBhayi, zihlale phaa for inyanga about 3 months phaa eBhayi, zilinde mhlawumbi ke nezinye ziphinde zimuvwe zisiwe eKapa. So now mayikhe ithathwe Mntakamaliwa ezi results straight zisuke apha eTsomo, umcuphi azise wakwa-FCS enantsikeni eCape Town, afike azilinde phayana zenziwe. They take plus or minus 2 weeks and then they get back zifumanekile, ziyile nto mhlawumbi zifunwa ngabahlali okanye zifunwa ngulowo ke ulwa nabahlali. So ke siyenzile sayibona ke mangelengele, loo nto isincedisile nangona ingakhange isincedise, because uthe lo mntu ebesolwa wabe seyebulewe ke ngabahlali kwicase yapha emangelengele. So siavoida into ethi mhlawumbi ayifumane ibheyili umrhanelo yabulapha eTsomo, abulawe mhlawumbi ngabahlali okanye ehlelwe sisehlo, then zithi zibuye ii-results abengekho, sithetha ngento eyenzekile emangelengele. So sithi ke ngoku mgcineni ngaphakathi,
then ke ngoku umtshutshisi nomcuphi nomagistrate kupushe into uba ii-results zithathe mhlawumbi at least 2 weeks ubuninzi, then zikwazi uba zibuye kukhawuleze kuwe isigwebo. Because le nto bana ziqale ebhayi iwamoshile amatyala amaninzi, iwenze awabinaweyithi amatyala amaninzi, baswelekile abantu bengenzanga nto ngenxeni yaloo nto. So zizinto msasazi esisazama ke uzixoxa, nangona yayitheke laa team yayilapha le yelab yokubana kube kwilab apha Eastern Cape that determines its own results. It's something that is difficult but it's a need. So ndicamsa zoba mhlawumbi singake siqhoboshe ezo zinto nathi apha Eastern Cape, amatyala ekumila uhlobo angaphetha esenzeka ngendlela elungileyo nencedisayo kuluntu lonke luphela. Kodwa ke mandehle ngelithi ke msasazi, siyacela sizithoba siyiforum kamandi sivumelene nezikolo ngelithi njeba kuzawuyovelwa nge-13 eziba seyitshilo uMama uNtsebeza, abantwana bona bezikolo zonke, because it will be exam time, asifuni ubaphazamisa ingakumbi besasikolo salamntana, asifuni ukwenza ngxolo, asifuni ukwenza zimatshi, kuba ngoku sithi siyenza le nto ngediplomacy. Ngoku we are engaging on documents, we are going to write where it needs be, we are being advised also by lawyers. So asizuphinda sibe nayo ngoku imatshi ekuzawuthiwa mhlawumbi kuyamatshwa kuyiwa ecourt justice for this one, because kuthiwe psychologically might have an impact. Now we are advising into yobana when we mobilize for that day, that should be a silent mobilization, but bear in mind that we need to go with kwezi strategies now that the magistrate needs, not nje uwabalaza singqole sithini. So kodwa ke ndinalo ithemba as now we educate each other kwezi platforms izawubancedisa nabanye abantu kwezinye indawo, yenze into ethi xa umuntu kuthiwa uyayifuna ibheli tata athi hayi mna ndiyoyika ibheli andiyifuni, njengale nto siyibone namhlanje. Enkosi msakazi wam. Sikumzuzu weshumi elinesixhenxe ngaphambi kwentsimbi yeshumi kwiVukani FM 0725145381. Sincokola kanye noMsimamkele Qwele, shilo ke sathi coordinator phaya ke eTsomo Stakeholders Forum. Kwelinye icala sincokola nosekela sihlalo wephiko lamanina kwi-ANC uMama uPhiliswa kaNtsebeza kanye apha eChrizane. Kwelinye icala sinaye ke uMama uNtomfikile Xoxo, shilo sathi nguceba we-EFF phaya entsika yethu. Mama Ntsebeza, ngoku ndifuna ukuyijonga ngoku njengomzali ngakumbi ongumama Msasasi. ose okwisikhundla manditsho, noba sisembuthweni na, it's okay. Xa kukho izinto ezinje, ayoyokuqala le nto sithetha ngayo namhlanje, zinintsi singazibala kusephandle. Xa nihleli phana ngamanina nijonge imontlalo efana nale matshi okanye nesizathu sale matshi sithetha ngayo namhlanje, nithi xa nithetha ngokukhethekileyo ningamanina nibone uba inoba bethu kufanele kuthiweni ukuzama ukujika amatyaba zonke kule meko? Enkosi Msasazi. Msasazi, into ezinje kudala zisenzeka. Kunjalo nje kudala amanina ephakama sisitsha ngamalanga kwezi khoti sisithi xa kukho isihlo esinje nobheli. Kuyo yonke ke loo nto Msasazi sithi sakuva sive kuthiwa uphumile umntu, siphinde sizame into uba kwenzeke yintoni le ingenzekiyo. Siyazama ke thatha Msasazi singamanina ukuthi noko urhulumente esimkhokheleyo siyacela asincedise kakhulu kwizinto ezinje, kuba endaweni uba zibuye umva zibheka phambili. Into yona singamanina okokoko siyakhala, sikhala ngala madoda, noko isenza nathi singonwabi singalamanina, singazi uba senze ntoni na. Uyabona ke Msasazi, ndiyayiva uba uthi sicinga uba njengokuba sikhokhele sithini. Msasazi, sihambile singalamanina, sesivela naseprovinsini siyichaza into enje, into uba noko masincediswe ngujustice. Ujustice makasincedise umntu xa kukho into enje makabolele ejele.
Ndicinga uba ke mna eyona nto ke ngoku uyayibona kulena ikheyisi ke neli hlobo bendibone ngalo apha namhlanje, noko urhulumente uyokhe athathe amanyawo kuba ibuhlungu into eyenzeke emntaneni omncinci kuphume nabuyo. Itshomi ibiphume yonke, intsika yethu ibigcwele apha, wonke umntu namhlanje, kuba le nto isisibhonono uba ngaba singalamakhosikazi senze ntoni na. Noko nam ndifuna ukuthi singalamanina siyacela urhulumente makekhe angenelele. Kunjalo nje uba ummangalelwa uyenzile le nto, siyarhalela abolele ejele. Izibe sisifundo, iyakuthi le nto izibe sisifunde kukhe kubekho umntu oyi-1 ongaphumiyo abolele ejele, iyakutsho ibe sisifundo. Ukuyayiqaphela iyaqhubeleka msasazi, kuba kaloku bayaphuma aba bantu singazi kwenzeke ntoni, sibe besixhentsile sixhentswa okokoko. Sithi ke ngoku noko kule mikheyisi makhe kubekho umzekelo, abolele ejele, ayothi amadoda enze zinto atsho ayibone into yoba urhulumente wethu uthathe olunye unyawo. Enkosi msasazi. Nkosi kakhulu, sikumzuzu we-13 phambi kwentsimbi ye-10. 072 514 5381. Mama uXoxo, nani nenza ngokufanayo nomama uNtsebeza? Nithetha into ibonakala okanye ivakala ngokunga akho futhe elide licace kwinkqubela okuzama ukuhlangabezana le ngxaki? Enkosi msasazi, unyanisile umama uNtsebeza, siyazama kuba kaloku sivele singathi ngoku ngumbutho sithi singoomama khe sizame ukulwa le nto imbi kangaka yenzekayo. Sizamile msasazi nakulo wethu umbutho ukuqokelela abefundisi, sifuna kuthandazwe. Sithi xa siyithetha ngase sililizwe, masenzeni ntonye, sithetheni ntonye ukwenzela uba le nyanda siyibophe ingahambi siwe endleleni. Eyona nto siyithetha yona sikulo mbutho sithi unobangela wale nto kukungakhathaleleki kanye kwabenzi bobubi. Ubabone besenza ububi namhlanje, ngomso uphinde umbone phambi kwegeyithi yakho. Yiyona nto sisayicela kakhulu leyo kuba urhulumente makhe aba bantu benza ububi bohlukane nokonwaba ngaphezu kwabantu abenziwa ububi. Enkosi msasazi wam. Nawe mphulaphula uvaleleki ngaphandle kuba kade besithe abantu izinto apha bazithethela ngokwabo sibathetheli ngokwethu. 072 514 5381. ngaba wena ungena nawo sithini na ukwimbadu kwivukani FM. Siyakubulisa molo. Molweni mama. Urhulumente ootata, bonke ootata, abefundi, oobhishophu, wonke umntu ongutata, abantu ootata besintu, bonke ootata noonyana babo, dolophu nedolophu, wadi newadi, lali nelali. Uba ngaba kungaphakama ootata ake bayiphakamele le nto, ingalunga. Urhulumente nootata baphakame bayihoye le nto yenzekayo. Ngokudala iphelile ifuna ootata, abefundisi, oobhishophu, oosihlala, wonke umntu ongutata, ootata besintu bake baphakamelele. Yintlungu le kuthi, yintlungu le kuthi. Bake baphakame linye ndithi mna bake siphakame ootata bonke, badibane noonyana babo, wonke umntu ongutata. Khe kuhlanganwe babonisane, babonise abantwana, bafundise abantwana, baqhekeshe abantwana ngale nto yenzekayo. Kudala Yes. akhona yenza amakhwenkwe ayeka ngootata baphume. Yathi ziphelele ukwazi kwaphuma ootata. Nasile ntlungu sithi yintlungu lesikuyo, siphila ubomi bentshontsho ngenxa yabantu abangootata. Baphakame bona, baphakame balungise le nto. Inkosi. Kodwa mama ndiyafuna ukuza nombuzo ngoba ingxaki kweminye imizi abekho tata. Umzekelo icala phaa endlini le nto
ootata abo ngeli hlobo utsho ngalo funeka badibane besisiqhu esithile. Kweminye imizi abekho tata, kukho mama kuphela. Sithini isisombululo sokukhawulelana nale nto? 072 514 5381. Nawe ungangena uphendule inxalenye yale mibuzo, kuba ekugqibele into efanele sithi ootata mabaphakame mhlawumbi kwilali ethile, kwimizi ephaa ko-20, fumanise bahlanu okanye bayi-7 qha ootata abakhoyo, abasekho tata, abanye zi-single parent. Sithini kuloo meko? Uba ifuneka naxa sithetha ngale nto ne-parenting okanye ke le nto yokukhulisa abantwana, singayibalekeli into yokubana inkoliso ngoku yabazali abakhoyo ayisengobantwana abaze ngomtshato kuphela, kodwa kubantwana funeke bekhuliswe phantsi kwendlela enye, phantsi kokuba babe nokuqonda okufanayo nokuthatha uxanduva. Yiyo le nto ndibuza le mibuzo nje ndiyongezelela kule ncoko. Sikumzuzu wethoba phambi kwentsimbi yeshumi. mandibulise msasazi, ndibulise nakubaphulaphuli nakwiindwendwe zakho msasazi. Ndiyalibulela mani msasazi inyathelo elithathwe zezonkokheli zilapho into yobana abantwana abancinci bakhuseleke into yobana sebangaxhaphazeki ngokwezesondo. Ngokukhethekileyo ndilibulela esi stakeholder nabo siyi-taxi industry ukuthi nabo bayikhalimele isenzo esimila kunje, bangazibhaqi bemthethelela uxa wabo ngenxa yento yobana besebenza bonke, kodwa bame enyanisweni, because ke i-reality of the matter is that before bebengonooteksi bazi-members ze-community, therefore kunyanzelekile into yoba bebe at the center yokukhusela i-community. Ndibulela kakhulu uzinkokheli, intle kakhulu, nihlale niyenza into enjalo, kumele inyaniso zinkokheli. Enkosi, ndiyabulela. Molweni mntakamaliwa. Molweni ma. Molweni msasazi wam. Yho msasazi, ke ngoku yambikele ibaliswayo kanoteksi, kuba ndizisho uba unoteksi kanoteksi odlwengule umntwana akugqiba kwayena ethutha abantwana enesitafu sabantwana. Ngoku abantwana ngoku bazaboyika oonoteksi, kanti ke abenzanga nto abanye. Noko ibuhlungu kakhulu okokuba amoshe ubuntombi bomntwana. Imbi kakhulu into ayenzileyo lo noteksi, kuba kaloku ngoku umosha ikusasa lomntwana. Umntwana efunda uzawube ehlekwa ngabanye abantwana, kuba abantwana kaloku bayathanda uhlekana. Ibuhlungu kakhulu into kanoteksi lo, andizusho uba ngoonoteksi, kanoteksi athi awugqiba engunoteksi ethutha isitafu sabantwana aphinde kwayena adlwengule umntwana. Ngoku uzawuthambakala kanjani? Makabolele ejele, sonele kukuhlukunyezelwa abantwana bethu, sonele. Makahlale phejele ngaloo 13 le ndizabe ndipha etawuni nditatsalasa for abantwana aba bethu. Bazawuthini ngoku abantwana ngoku? Bazawubathemba kanjani? Yho hasuka, bamdaka gqithi mani. Hayi, mdaka lo mntu, akangohlala nabantu, sisilwanyana. Okay, 072 514 5381. Ungena usithini wena ekhaya? Molweni msasazi, akho nto zimbi namhlanje. Tata. Sisimanga sale kwekwe le. Le kwekwe lena yenze ke ngoku ihlazisa amadoda ke ngoku. Le kwekwe ihlazisa amadoda. Bangabe bedibene nam ke ndiyinqumle amahunduzo la kwekwe le. Mfelo metelona ecofumvaba engcabango emmangweni danko. Ngewenze njani ibhuti, ngewuyinqumle ntoni? 072 514 5381. Tata, siphila kabuhlungu kunabantu bangoma. Kuthiwa nabantu abangootata bengazuyazi
khona ngaba kuze isizwe sande funeka kubekho abantu ababhinqileyo. Xa ngaba kuzawudlwengulwa ngolu hlobo, hayibo, umntu odlwengulwe makaphelele ejele, ubomi bakhe mabuphelele ejele, mabuphelele ejele, angakhutshwa. Ngoba xa ngabe ekhutshiwe, mna mntu ebedlwengulwe ndizawuphinda ndihlale kabuhlungu. Ndicela tata. Nkosi kakhulu. Sipha ngoku kumzuzu, sileqa umzuzu wesithathu phambi kwentsimbi yesube. Sinithatha njengoko sawuphinde sibuye sinithathe nje wena nje khululeke nje sawubone sithatha sibuye siqhubeleke nengxoxo neendwendwe zethu. Molweni msasazi, molweni. Molweni mama. Oh, Nkosi yam, mama Nosandi apha eNtabethemba. Nkosi, ye msasazi, uyabona ngoku izinto ezehlayo zingapha kumnyinge ngoku, into ezenzekayo. Abantwana ngoku bayeka udlwengulwa ngootitshala, or badlwengulwa ngootitshala phinde badlwengulwe naseziteksini kwabantwana banye besikolo. Ibe kubhekwa phi ke ngoku apho kuyiwa khona? Hayi, uSathane uhamba ngeenyawo ngoku phantsi. Hamba ngeenyawo. Yes, isono ngomntu ongenaxhaphaza likaThixo entliziyweni. Sisono, wenza nje loo mntu loo nto angayaziyo. Bazawuhamba phi abantwana, bawukhula phi bona? Ngoba bonke abantu benze into yoba badlwengulwe uba abantwana bona bezenzile zonke izinto phezu kweligadala lomhlaba. Loo nto bangayihoyi. Ngoba bayamora nje, bamora abantwana fanele uba nabo bakhule bazokwazi utitsha abanye abantwana, bazokwazi uqhuba iteksi nabo ngenye imini babe ngoonoteksi, bayabamora. Yho, ayinzima into kweli lizwe, inzima. Inzima kakhulu, ayiphakamiseki msasazi. Hayi, Nosandi lapha eNtabethemba. Hayi. Makube le ngezidlwengu. Makube le ngabenzi bobubi. Kwasa kwahlwa. Hlaba kaThixo uyonakaliswa. Umoya wokudlwengulwa, umoya ndini wenkohlakalo, umoya wobubi. Yho, sawuphila phi? Abantwana bawukhula phi bona? Jehova, abamoyiki uThixo abantu, abamoyiki tu Thixo. Ngoba kaloku xa ubona umntu noba ngumntwana, ubona umfanekiso kaThixo oba umsasazi. Awunyole uThixo esweni noba nyhani ithemba lakho yintoni apha ebomini emhlabeni. Hayi, sawuyewula loo moya, umoya wenkohlakalo, umoya ongenanceba. Yho, zolo bekuthiwa nangu umntana etshisiwe ngumamakhe, emtshisa ngamanzi. Tshisa ngamanzi wamtyisa ityhefu umntana ona-11. Yho, umoya. Masize kuwe mntakaXwela. Awusithathe ke ngoku sibuyisele ekhaya. Ikhaya lalo mntwana nabazali bakhe. Isizathu soba nditsho kuba kukho abantu izinto ezibehlelayo kuba kusaziwa uba phaa kwamaliwa akho mntu uza kuyilandelela le nto. Ebenoyenza kumntana wakwaXwele, kodwa kuyabona uba phaa kwaXwele bakhona abantu abanayo i-advocacy. Kodwa abantu bakwamaliwa ngeke bakwazi ukuyilandelela le nto. Nintsi ke izinto esinawureferensa ngazo. Umntu ngamnye elalini yakhe khona izinto ezehlela abantu ngenxa yemvelaphi zabo. Kuthiwa hayi uba nakanabo abazali, ngoko ke akho mntu unakuyiphakamela le nto xa ndithe ndayenza kuye. Khawusithathe usibuyisele ekhaya kwimeko nekhaya asuka kulo lo mntwana nabazali bakhe. Mhlawumbi kusizobele nemeko yabo xa kungoku. Enkosi kakhulu mntakaMaliwa.
Mandiqale ndiveze into ethi endiphantse ndabuyilibala. Zininzi mhlawumbi ii-cases ezizayo kuthi, mhlawumbi singazihoyi zonke. Nasi ke isizathu ke mntakamaliwa, fortunately ke siyasebenzisana namapolisa kwizi-structures esikuzo. Yonke nayiphi na ikheyisi eye ivele siye si-analyze, ingakumbi mna ndiye direct kumastishi ndifumane ipicture yedokethe uba lime kanjani. Then once ndiyibone uba le noko ayisekho kumda endicinga uba mhlawumbi singakwazi neforum siwuxoxe sibe nayo indlela yokuncedisa, iqhubekeke ngaloo ndlela iqhubekeka ngayo. Ndifuna uya kwinto ethi ke kokuqala, asinayo nayiphi na ikheyisi okanye mhlawumbi ikheyisi ekuthi singayiniki i-attention efana nezinye, but indlela ke ngoku yoresponda kuzo angekhe ifane. Mhlawumbi uyandibamba xa ndizama uthini. Okay, yeah. Kule yalo mntwana ifemeli yakhona, mandiqale ndiyithethe into ethi yifemeli engathathi ntweni, and yifemeli futhi efana nezinye, efana nale yalapha ekhaya. Yeah. Akho mahluko. Yeah. Now ukufika kwayo khange mna kuqala ndijonge uba yifemeli enjani, ndijonge isehlo esi. Yeah. Yiyo le nto ndithe kuye umama mandiyiva ngoLwesine ngaye, kuba ndiyive ngomzali mna uqobo. Ndancoma okokuqala mna isibindi esi sokubana athi qwele umntwana wam wenzeke yile nto. And mntakamaliwa ndicinga uba siye sathula siyi-forum for almost 4 days yenzekile le nto, up until uMvulo apho kuqale kwakho khona sandla. Singayikhuthazi ke loo nto, ingeyonto endirhalela uba mhlawumbi ingaphinda yenzeke, because mhlawumbi naye beseliluzile ithemba lokubana kutheni ngathi mhlawumbi andincedakali. Yilaa process ke ndithi ke yi-cooling process, sisazama uyistadisha yonke le nto uba indlela sizawuyenza kanjani, kuba i-gender-based violence is one of i-pandemics that has been declared eSouth Africa. Kufuneka ube careful ke kawudila ngazo ke msasazi wam kulo lonke. So ke mna ke ube fortunate ke ifemeli ndahlala nayo ndiyibonile imeko yayo, akukuhlanga kwasemntwaneni. Bendikhe ndayikhalimela ke ekuseni kwalapha evukani kwinto ethi ndibe bukhathazeka xa i-Department of Social Development efike mva kule case, kuba umntwana udlwengulwe ngoLwesine kodwa uzofumana uncedo kuqala ngoLwesibini. Nalapho kuthiwa makaziyele ofisini. Zinto efuneka sizithethe apha msasazi wam. Xa umntana kuthiwa udlwengulwe ngoLwesine, kulindeleke into yokubana ngoLwesine lowo akulalwa. Kuyinqo apho kufele khona ithole, kungathiwa yima mntakacwele. Uthi u-social development okanye abonontlalo bebejongene naloo nto uba umntwana makasuke kule ndawo kuye aye phaa kubo eofisini. Yiyo le nto ndikuxelela ungaxokisi, kwenzeke loo nto. ngaba sisentsomini bakunjani. Kodwa ke asizelanga loo nto, because asisafuni ugxeka bani ngoku. Zizinto esinganqweneli into yokubana ziphinde zenzeke, because zezi zinto zijubhethayiza icase. Uxa uphambi komantyi kuthi hayi oonontlalontle baze emva kwe-4 days zange ithini, so ayinayo weight le nto yonke le nto. Zirongo ezo nto, and ingase zingathethwa ngulo kaQwele yedwa. Naba mama balapha ecankwam kwii-structures abakuzo bazazi, bakwazi uncedisa, bakhwaze kwiikona bakuzo, kuba iikheyisi ezikumilo olu hlobo. That is why ndisithi xa uyifumene afuneka ungxame uxhume. You must have time to analyze it and how are you going to tackle it, because it's declared as a pandemic. So ke ifemeli msazi yalo mntwana iqhubeke kabuhlungu kangento yokubana ndandide ndisithi uba bendenze i-social work esikolweni ngiye ndandiyiqhuba ngokwam laa process, kuba ngoku mna kuye kuthiwe unjani umntana ndithi awurayithi kuba ndibona umntana ebaleka phaa ihamba phayana, kodwa ngaphakathi andimazi. Kodwa masikhonfeme into yokubana ke kuthiwa ke bazawuncedwa ngoonontlalontle ubheka phambili. Mna ndisakhalela kwala malanga
adlulileyo. Kuba umntana funeka ngomvulo ebuyele esikolweni, kodwa akusenani msasazi. Ukwehla ke kulaa mbuzo wakuba ijani imeko ekhayeni, imaxongo kakhulu, akumandanga. Kodwa ndibathembise nto inye, njengamntu ke uye wazityumba ukuthi uzawulala kwicala abalala kulo. Yena utata lo wenze le nto akazobuya phayana, kwaye futhi isigwebo ezi uba umama esitsho intokubana ingase kubekho umntu omnye okwenziwa umzekelo ngayo. Ndicinga uba kufike elo xesha ke apha eTsolo into yokubana kubekho lo umnye. Andazi msazi wam uba uvile ka esithi umama uNtsebeza, bona abantu bayibonileyo le nto, umntana ebegqibhiza igazi. Yiba nepicture yomntana ozawugqibhiza igazi. So ibingumbono ombi kakhulu. Yiyo loo ndithe mna Simamkele Qwele kweyam ikona ndiza kwenza ngamandla endinako ukuqinisekisa into yokubana ijustice yomntana is being served and ngendlela elungileyo. So ke ndizama ukuthi ke msazi wam, ifemeli inayo ithemba kuthi, isithembile ifemeli kuba isinike onke amagunya okubana siqhubekeke nokubalwela up until imini yokugqibela malunga nale case yalo mntwana. Yeah. Mama Ntsebeza, ndiyayiqonda uba xa umntu ehlelwe sisiganeko esifana nesi sereyiphu, umothuko esiba nawo siye sisithi, eyi, libulele ikamva lomntana bani bani. Asinoyibalekela loo nto, kuba umonakalo owenzeka kwixhoba ngalinye uxhomekeka ekomeleleni kwalo ngokwendalo nangokwendlela izinto elizithatha ngayo. Kodwa ikhona impilo ngapha koba lixhoba lereyiphu. Ikhona indima ekufuneke ubani nobani edlalile ukuze ixhoba ngalinye elifana neli sithetha ngalo ngoku lirikhave. Ngoba laa mntana funeke ubomi buqhubile, funeka aqhube nesikolo, funeka iqhube nokuzazi uba uyintombi ngokupheleleyo nokuba wehlelwe yilaa nto. Njengenina ayime kulolu hlobo, simqala ngaphi? Enkosi msasazi. Msasazi, okokuqala kwifemeli yabo lo mntana uhlala nomakhulu wakhe kuba umamakhe ungumphangeli eKapa. Umakhulu ke siye sahlala nayo ngalaa mini. Heyi, kodwa asikwazanga kuba indlela ebeyiyo ebeyonzakele. Uthe khona okuba umntana ahambe naye aye naye namapolisa babheke esibhedlele, kuye enzakele kakhulu kakhulu oko elila. Kodwa ke ndibe namhlanje ndiye ndanethemba xa bendithetha naye ndimbona noko ebona isapoti, kuba eyona nto imenze womelela sisapoti. Wabona uba tyhini bethu nabantu bayandithanda noba ndingumntu onjani na, kodwa abantu balubonakalisile uthando lwakhe, uthando kuye, watsho wakwazi ukomelela. Kodwa kona ikamva lomntana lona umangalelwa ulimoshile kuba ke umntana ngoku yena unalaa nto into uba xa ndibheke esikolweni ndizawuhlekwa ngabantwana besikolo. Xa ehamba apha endleleni kuzokhondiswana ngaye uba nampiya. Siye sathi ke sinomama uMafanya, umama uMafanya ukhokhele kulaa department yaka-community service apha eNtsikayiki. Sesahlala nomama uMafanya sabonisana into yoba maske siye kwi-social workers ukwenzeke zenze i-counselling kwelaa khaya. Qha ke ngelishwa siye safika besaphumile kusithiwa babheke kwenye ilali. Sanento ethi ke sizawuvukela ngomso sibacele uba sihambeni sikhe siyovela kwelaa khaya nabo bakwazi ukukhanselisha umntwana nomakhulu wakhe, bamkhanselishe. Kuba kaloku umntana yena funeke ehambile eyobhala esikolweni, kodwa eyona nto iphambili kukunida ikhansili imxelele into yoba mntanam hamba uyobhala esikolweni. Kona kona uzawuba nguye bakwazi uthetha naye ke njengee-counselling, njengee-social workers. Nomakhulu, nomama umakhulu wakhe bathethe naye bamkhanselishe ngehlobo abamkhanselisha nayo.
Ndicinga ngoku iyokwenzeka ngomso ke yonke loo nto leyo. Siye sathetha eso sigqibo nomama Mafanye uba ngomso masibheke phaa kunye no-women caucus wasemfrayeni umama uMadube. Ndingaphuma ngomso sibheke kuso kulapho ke ngoku ndiqonda into so kwazi into yoba sikwazi ujongana kakuhle naye umama nomntana lo sijongane naye kakuhle kakhulu. Laa mini umntana nathi kaloku singabomama asikwazanga nokumjonga umntana, kwakusoyikeka nje. Kukhona ke ngoku nathi sizabona kakuhle sikwazi uthetha naye umntana. Kona kona imbi into ehle emntaneni. Ikamva lomntana lona laa mfana hayi ulimoshile ikamva lomntana kuba kaloku ekugqibeleni umntana lo yena akasobe aphile abe ngumntana orayithi, umtraumathayizile engqondweni. Umntana ubuhlungu ngelaa hlobo msasana. Sithi ke singabamama noko siphuma ade sive isigwebo uba sithini oko siyi-Women's League sibapota elaa khaya. Makhe ndehle msasana. Nkosi kakhulu. Mama uXoxo, noba ngaba kuthiwa ikamva lalo mntana limoshakele okanye ulimoshile, singaske siyitshintshe loo ntetha sithi uliphazamisile, kodwa lo mntwana funeka erikhavile apha afane nabanye abantwana. Ndiyawuqonda umcimbi we-counselling, yonke le nto funeka yenziwe, ungenelela nontlalo ukuthini, kodwa thina apha ekuhlaleni simthini lo mntana ukusuka ngoku ukubheka phambili ukuze ayazi into yokuba iphupha ebenalo lisaqhubeleka futhi unako ukulifezekisa nokuba wehlelwe yile nto. Enkosi msasazi, enkosi ngenene nangenyaniso. Ayiko kuphela kobomi. Eyona nto iphambili ngoku ekufuneka yenzekile emntwaneni kukuba sihlale simnika uthando, simbonisa into okokubana le into yenzekileyo yona izawudlula, nokuba ubomi bakhe buphi angahlali ebeke ingqondo yakhe kule nto. Makazazi uba ungumntu naye, yonke le nto izawudlula. Umsebenzi uyakuthi uzube lula msasazi wam. Le nto seyithethwe zizithethi, oonompilo, oonontlalontle, amapolisa, kwa umasipala lona, sidibane sonke sihlaleni phantsi sibonise uthando, kuba eyona nto ngoku kulo mntwana ingazuphinda ibe khona kukuba akazuthemba kwamntu. Funeke simnike ithemba nothando into yoba apha emntwini xa kwenzeke into iyedlula. Enkosi msasazi. And le nto ayithethwa nje kuba kufunwa ave kamandi. Iyenzeka loo nto leyo uba ubomi buqhubeleke, kuba kaba ndiyafuna usho kumphulaphula ozothatha inxaxheba kule nkqubo ozongena kulaa nombolo engu-072 514 5381 ukuba xa ubhala naxa uzothetha uzothi ulibulela ikamva lomntana, ndicela ungayenzi loo message kuba ayonyani leyo. Unga-engaja ke mhlawumbi uba ungaphesheya. Ukuba uzothi eyi umntu owenze le nto kulo mntwana ulibulela ikamva lakhe lo mntwana, ndicela ungayenzi loo message ngoba ayinabo obunyani. Lo mntwana ingamehlela le nto nomnye umntwana emehlele namhlanje esingamaziyo mntakaQwele. Mhlawumbi ukhona kwapha kwintsika yethu but ayikabonakali neyakhe. But inyaniso yoba lo mntwana waliphelanga ikamva lakhe. Qha ke umbuzo ngokuba ujamelana njani nale ngxaki. 072 514 5381. Nto kaMadiko, hayi yiyo loo nto sekunyekenyeke kunje. Oonoteksi hayi umdaka lo mntu thutha abantwana azogqiba reyiphe adlwengule. Oh hayi phofu ke ngulo rhulumente ajika anqande izigilamkhuba zakhe. Ebefana uba ubethiwe ngabahlali, bambethe bamophule, bamkroboze, bambethe abe tyobotyobo. Uyabona mani uba kuthiwa ingandim ndidlwengulela umntwana indoda engangama okanye engaphezulu, amqhekeza ngenduku. Mna ndingamqhekeza ngenduku mna. Uyabona apha eBhongweni ngumali belinye.
akufane nje kuthiwa ureyitshiwe nje Mob justice. okanye umgangathe ngepeki bhetele. Ayondoda mani leyo. Ngabula maqhudeni umdaka noba mdaka le nto le. Enkosi ndilapha eMthatha eBhunga. Matyholo, nekubani ugoduka uyengcobo ubani uaplaya nomthetho wasengcobo ngoku. Ungayivumela imithetho ezindawo sifihla kuzo intloko. I-16 ngoku lishumi lesithandathu emva kwentsimbi yeshumi. Because almost bagqibela ilizwe esenza izinto ezimbi ebantwaneni bethu. Ukhuseleka phi ngoku xa uzawureyitshwa nguteksi umntanakho? Hayi, ngeke mawuthatha izijipho zolwahla elwandle. Siyixoxa laa mntana benamandla ambambe, avocoke ambambe amjeje. And bengayazi uba laa mntana uzomxelela kowabo. Akafani naba bangaxelanga uba abanye abaxelanga. Yazi sesibangxolile abantu bakutata ngoba ndikomani bakhe. Yeah, funa ukuthenwa. 072 514 5381. Sasazi molweni ngobusuku. Seyiva le nto ithethekayo. Abantwana bethu abangamantombazana xa bebona abantu abangootata bebecinga bafana babona abazali babo abazawuthi babakhusele kwizihange nezinto ezingalunganga. Asazi ke ngoku xa abantwana bonakala uba xa kuvela umntu ongutata, umntu ongutata usisilwanyana, umntana umjongela uba usisilwanyana. Siyaphela msasazi, siyaphela singoomama, singabantwana abancinci. Ibuhlungu into abantwana abancinci abareyithwa ngootata babo. Makangakhutshwa laa mntu, angabolela ejele. Nonkonzo ungxambuzi ngqama phobile. Enkosi umsasazi. Nkosi mama engqamakhwe. Nkosi mama engqamakhwe. Sawufika nakwimiba yasengqamakhwe wena, ungabi nalo ixhala. Sibhalele phaa kwiVukani Community Radio kuFacebook. Siya Sanga Hlubikazi Ndiya. Ibuhlungu kakhulu into eyenziwe ngulonoteksi eTsomo. Ndibulela i-stakeholder saseTsomo ngenxaxheba eyenzileyo uthi ke uphaya eTsomo. UBishop Ntlebi uthi msasazo wam andazi ukuba kwenzeka ntoni ezweni lethu. Ngumoya ethweni nalo ujikeleza amadoda. Uthi ke makabulele ejele ubhuti. Uthi ke useTsomo naye. Kuphinde kwatsho kwayena ke uBishop Ntlebi esithi ke ewe liphulo elihle eli lalo mngcelele kwaye uthi ke umama uXoxo lo uyamazi wayetishalakazi yakhe. Uthi ke mabaqhubeke babheke phambili nemiba efana nale. Nathi Force Maphophe omani ibuhlungu imbi le nto isehleleyo apha eTsomo. Phulaphula evakalisa uluvo lwakhe ndishilo ndathi abantu izinto bazithethela ngokwabo asibathetheli ngokwethu. Hello msasazi, ngumphulaphuli ndilapha eTsomo. Msasazi, into eyenziwa nguRose imbi ayithetheleleki nangolwesingaphi na. uRose imfanele ijele, abonele ejele. Sele zincede nangoba azixelele into yoba akafuni bheyili because ulibonile ikamva lakhe oluya ngakhona. Enkosi msasazi, ndithi nakumfana kaQwele ndithi qine mfowethu, bheke phambili, uqine neqembu lakho. Nisebenza kakhulu, niyasebenza. I-20 ngoku imizuzu emveni ko-10 phulaphula iVukani Community Radio. Boya ngena ekhaya. Vova mzimba kuba kusekhaya sijonge umngcelele obubanjwe phaya kwidolophu yaseTsomo namhlanje. Umngcelele ke obusithi angayifumani ibheyili lo rhanelwa ngokudlwengula intwazana eminyaka 13 ubudala. Ayifumenanga ke nangoku uba kade ingxelo zifumana zizokuba uthi
kangayinikwa. Sawubuyela ke ityala eli liqhube kwakhona. Yiyo ke le nto uva sincokola nabathatha inxaxheba ngoba labuyela ngomhla we-13 kwinyanga ezayo ngoNovemba. Siyoko msasazi. Yazi kwale nto kuba kusithi umntu odlwenguleyo ngumrhanelwa akusekude apho siyakhona. Gcina yena phaya esidakeni. Yabona ke Mgcina. Spade is a spade. Yabona ke Mgcina. Ndihamba nomgcina. Inje le nto Mgcina. Nintsi into kufuneke ke itshintshiwe ukuza kule argument uza nayo. Mhlawumbi ke izihlomelo kwimithetho yoMzantsi Afrika ifuna uba ibekwe apha, kwenziwe izihlomelo ngeminenye zihlanganyelwe ukuba ngokomile umgaqo sekuthi masitsho sithi ngumrhanelwa de ayogwetywa. Mhlawumbi ke ngokwemontlalo nendlela uluntu olubona ngayo lelishwa lokuhlonipha ubindekile. Yho, sasa takamaliwe yitsome 10 alisiyane isigigaba. Yitsome 10 kuba kaloku ngapha kwaLithuli kwakukho umntana oyintombazane yazi uneminyaka emingaphi na naye emncinci. Nalapho wabhaqwa ngasehlathini edlwengule kwenziwe yonke into. Kwakwanjelwa phezulu. Zinintsi izigigaba ezenziwa kule nto. Yitsome 10 le nam ndingwaseTsoma. Kwenzeka ntoni kanye? Ithena le tsomo ngoku yasaduma kakubi. Ngoku ifuna ngoku abantu abangonwabi. Yitsomo babe nexhala itsomo oko. Tsome 10 nale. Kuthena benacaba ngoku abantu ngoku bazawuhlala ngokungcungcutheka ngokudlwengulwa ngokuchachwa kulaa nto le tsomo. Kutheni ngoku kwakubi kangaka? Kwenzeka ntoni? Kunini mani? Kunini? Ngoku nanku ngoku ondidinayo ngulo ebethutha abantwana, isitafu sabantwana ngoku bajongile ubadlwengula. Esi sidlwengu sabantwana kodwa uthutha kwa abantwana. Uhlazisa igama loonoteksi kakubi. Abanye abantu abangootata abayiyo le nto. Abazizo tu izidlwengu, yintona bayahlaziswa ngabanye abantu abangcolileyo abamdaka baneentliziyo ezimbi. Ayikho lo yonke le nto eyenzekayo tu. Intona sinje siyangcungcuthekiswa thina boomama nabantwana bethu abangamantombazana. Hlenze siyangcungcuthekiswa ngootata abangcolileyo kuba abanye ootata abanayo le nto. Abanayo tu abanye ootata. Intona bayahlazwa ngabanye ootata baneentliziyo ezimdaka ababolileyo. Ukubola konke oku babenzileyo nonoteksi, hlazisa abanye oonoteksi. Ngoku bafuna ngoku oonoteksi sibajonge kakubi, sithi siyanoyika ukuba niyadlwengula. Babe elo xesha bangakhange benze nto, ingumntu oyi-one. Intona kaloku kuthiwa isizwe sifa ngomcinga omnye, sizawuthi oonoteksi. Asizusho uba unoteksi, sizawubaquka bonke. Ngoku sizawuqabela kanjani ezimotweni zabo? Siza koyika. Abantwana bethu baza koyika kuba kaloku bazodlwengulwa ngoonoteksi. Sizawutsho ngalo xa sithethayo ngoku kanti ngumntu oyi-one lo wenze le nto. Hayi bethunana, yini nabantwana, abantwana bethu bazawuthini? Sizawuthini thina? Sibalekele phi na bethunana? Sihlale phi? Zizingcoli. Zola Phango, Lady Fre Mgqukhwebe Entsokotha. Uthi msasazi ebuhlungu le nto yenziwe ngulo noteksi ureyipha umntwana. Uthi ke makabanjwe ahlale phaa ubomi bakhe bonke kuba kade ungcolisa igama lamadoda. Yonke le nto hayi egameni lethu. 072 514 5381. Yazi xa bebengambamba ngala mntu bengabanjwanga abantu abangoomama badibane ke kuye kodwa babeke ecaleni aboniswe njengabantu abangoomama kuba umntu wenza ntoni azawumkhulu ebantwaneni bethu. Xa bebengambambanga
Omama bambambe, abadade babambe laba mama bagqiba kuthiwa bhekelani bodade. Bambethe, bambulale, bamgalele ipetroli abhubhe, angabikho kuse kuthethe leyo, kuse kuthi umthetho uthathele idlanzeni. Ngoba kaloku laa mntu uzawuphinda aphume. Uzawuphinda aphume phaa. Uzawuphinda aphume. Kuthi uzawuxoxa ngaphandle kodwa umoshile. Hayi bo. Hayi bo, ilizwe lethu limoshakele ngoku, ayiselilo. Ayiselilo tu. Hayi, ayiselilo. Mawande Komani Park. Nkosi Mawande Komani 26 26 bethile intsimbi yeshumi yimbadu kwivukane FM uba uyangena siyakwamkela enkqubeni. Ndakaqwela ndifuna ujonga mhlawumbi ingangabi into eaplaya etsomo kuphela phantse kuzo zonke iindawo. Si-adjusta kanjani sikukuhlala ngabaselokishini ngabaselalini? Siyilungela nini kanjani imeko yokulwa iziganeko ezifana nezi phantsi komgaqo-siseko okhoyo ngaphandle komemelela into yoba makubekho inguqu lomgaqo-siseko? Kuba akusehla izinto ezifana nezi, intshisakalo nomsindo nokungaqoli koluntu lufuna uthathela umthetho ezandleni. Now, si-adjusta kanjani kumgaqo-siseko okhoyo ngokwemeko yethu? Mhlawumbi ke wena uzawuphendula ngokwemeko yale ndawo kuyo. Ngolo lo mgaqo-siseko ukhona uthi Ndakaqwela unalo ityala de ufunyane unalo, sibe sikubonile thina apha elalini uba uyibile intaka kamaliwa, uthathele umthetho ezandleni. Siganeko esikhulu ke sisithetha ngaso, kodwa senza njani ngoku okuphila nale constitution ibonakala abantu abanintsi bayayitshalenja ngendlela eyiyo xa sithelekisa noko kwenzekayo kwiindawo esihlala kuzo? Kuba asinawufane sikhohlisa abantu sikhuthaze ukuthathela umthetho ezandleni, kodwa imeko ngokwaphaya ekuhlaleni ibe ichanekile yona, kodwa ngokwasemthethweni it's a no-no. Mntakamaliwa, mandiqale nam ndinyathele kule yothathela umthetho ezandleni. Asingeke siyikhuthaze nanini na nangomso nangolwesingaphi, kuba kaloku elaa xesha sizalwayo thina abazali bethu bavotayo bavotela into yokubana wonke umntu akhululeke. So ndicinga uba yayisisivumelwano ke sangoko. Mhlawumbi ke yabhazanywa ke into yokubana kucaciswe into yokubana yintoni kuqala inkululeko. Ngoba emaxesheni amanintsi, msasazi wam, njengoba mhlawumbi uye ube active kwezi zinto, uye ufumanise into yokubana xa kuguqulwa le mithetho kusenziwa ezi zinto, i-participation yabantu ayibikho. Ndithi kuwe, imajority yezi-stakeholders zalapha eTsomo ezi ndikhokhele nazo kwiforam ziyazi nge-19 kaJuni into yokubana ukuze ibe ne-weight ikheyisi yenu nina bantu baxoxayo, akubalulekanga uyomatsha kakhulu nigcwalise itawuni nivale idolophu ngalamhla kuwa isigwebo. You must write your petitions before the day of judgment. So i-education kuluntu about how justice system operates ayisondelanga ebantwini. Umzekelo, sikhe sanekheyisi apha ebusondela nangona ingasondelanga. Kubanjwa umfana oqhekeze iholo wathatha iintambo zikarhulumente yavulwa ikheyisi. Lo mfana ebekwa iparoli yenye into. Ufumanisa into ethi awukwazi into yokubana kuba lo umntu ebe intambo wayegwetyelwe iparoli yokubana wayebulele umntu, uthi ke ngoku makaphinde agwetywe phezu kwesaa sigwebo salaa paroli. Umthetho uthi azifani
ezi zigwebo azenzileyo. Uyayiqaphela thina abahlali singxola phandle sithi lo muntu kwiparoli lona uyasayina ngoku 10 kutheni engaphinde ephuma yonke laa nto leyana. So it's because i-information sibhekele kuyo how to deal with the justice system. Ndithetha ngento yelaboratory into yobana how labs operates. How many people knows into yokubana apha e-Eastern Cape i-process yokubana xa ugqiba odlwengula wenza loo nto i-DNA test ihamba ohlobo. Ungafumanisa ubana a few, but it's something that is happening. Ngubani obeyazi into yokubana umcuphi lo wetyala through i-approval kamastishi ne-prosecution which is umtshutshisi uyakwazi uzisa direct eCape Town zikhawuleze zibuye. So if there is no education between the society and of course government, I would say ndiyavuya that kukho uceba zizinto that ecounseling bekusuppose apha uceba uyatsho into yokubana this is what we are discussing, we are prepared to take down ebantwini into yokubana i-justice system i-operator ohlobo yaziwe ngumuntu at the level of a branch ezantsi. But ke unfortunately zizinto ezingenzekiyo xa kubizwa imeeting kuthiwa kuzo justice uzocacisela abantu about how it operates. No one attends those meetings. It's something that is proven beyond measures. Iholo liba empty. The only thing attendwa ngabantu xa kuthiwa mhlawumbi kunengqesho kuyoqeshwa kufunwa abantu i-challenges nayo asithi irongo loo nto. But I'm saying here, Mr. Maliwa, in closing, we must try to be this generation that is aligning itself with education. Not uye esikolweni ke uyofunda i-degree and doctorate and cholon, but to understand into yobana iqhuba kanjani le constitution sithi kwathiwa kudala ngokuya isenziwa iyokhulula thina. Umzekelo bangangqina abamama ndinabo namhlanje apha into yokubana during the time kwakusiliwa kwi-struggle kudala yayingabantu abatsha ababekhupha abantu abadala etywaleni kuthiwa kuyiwe ezimithingini. Ngoku ufumanise ezimithingini abona abantu bakhupha abantu ebatywaleni ngabantu abadala bagqogqa abantwana okanye abantu abadala bashiya abantwana ngasemva bayo-attend ii-meetings abuye sithi yemntanam kuthiwa kuzawuqeshwa phaa i-PWP and all of that, because le generation that is supposed to be educating abantu kuba ixesha lelabo is far away from the information. So mna will ever encourage him of justice abantu they must work closely. Andifuna lento ithi kuthiwa amapolisa awasebenzi. It's a statement endiye ndithi mna asindikholisi kakuhle, because at some point if you go close and understand the operations how police work uyifumanise sometimes ukubana no yi-community engasondelanga. Umzekelo masithethe ngeTsomo. Xa ungena eTsomo epolice station wena mntakamaliwa ufika phaa kunenamba ka-station commander, kunenamba ka-chairperson we-CPF, kunenamba ka-General Adolf, kunenamba ka-provincial commissioner to national commissioner for instance. Uba uncedakali apho ufike mhlawumbi awovana ne-constable ekunceda ngaphambili uyakwazi uthatha inamba phaa uphume ufowunele umastishi. Uba kakuhoyo umastishi ufowunele uGeneral Adolf, uba akufowuni uAdolf ufowunele eprovinsi njalo njalo. But umntu uvele afike phaa ngaphambili angovani mhlawumbi nalo mntu umncedayo ngu-constable ulapha ngaphambili aphume sethukisela hayi amapolisa aseTsomo umzekelo awasebenzi athentheni. Why ungenzi ixanduva lobana ke uthathe le namba iqhunyiweyo ecaleni kwakho asizenze zona? So le ndithi yi-education engekhoyo ebantwini. So mna mntakalima ndirhalela into yokubana as bayibitshilo istate namhlanje kule meeting that mhlawumbi iforum ngofuneka iququzelele i-education. Uthi umama apha yiTsomo etheni le? Ndiwubuzile lo mbuzo bangangqina omama apha. iTsomo has been regarded as one of idolophu ene-protests ezininzi apha e-Eastern Cape. Kulo nyaka apha eTsomo ndicinga uba inoba ngoku sileqa ku-5 year protest. Ayonto intle ke leyo. It's because zii-challenges that we are faced with. And ke ngoku ingathi singaba bantwana bangahoywanga baziinkedama. Andifuni ukutsho ke kodwa ndifuna umsasazi i-education ibalulekile nale kuthiwa kwenzeka neTsomo khe sihlale phantsi sibuze into yokubana
siyibhuda phi thina? Kutheni ezinye idolophu singenayo lento? Kutheni ezinye idolophu zingastrike? Kutheni ezinye idolophu thina itsomo xa sisevukana uqwele? Nawe uyayazi loo nto. Eleka uqwele ezevukana uzothetha ngestrike. Yinto yakhe yakhophi leyo. So ndiza kumzazi mna i-education is something that we need to focus to. I-policies and constitution, they are very good, but abantu, they don't know how to work around them. Make ndibe ndisithi rhaqa ndisela amazi mntakamalini. Yeah. Amtsabeza, ngawuphendula uthini wena lo mbuzo? Agqibo ungena kuwo umntakaqwela kuba ke ekugqibeleni umthetho okhoyo ukhona ngoku, iziganeko zenzeka ngoku. Siluluntu ekuhlaleni senza njani ukulungela le meko? Bathi ke abelungu survival of the fittest. Ngoba ekugqibeleni ulapha ngoku lo mthetho nguoperatayo. Kodwa abantu xa bewujonga bayawunyevulela kuba bafuna into ezikhawulezileyo zokusombulula nokuhlalela imiba ngendlela ibifudula ihlalelwa ngayo mhlamnene. Enkosi Msasazi, ndicinga uba utata uMsasazi kule meko uthetha kuyo yokuba abantu bayene barhalela ukuthathela umthetho ezandleni zabo, ayilunganga loo nto leyo. Kuba loku izinto ezenzekayo sometimes uyafumaniseka uba kubanjwa umntu ithi kanti akenzanga nto lo mntu, sibe ke ngoku siluluntu besesithathele umthetho kuthi, kufumaniseka uba lo mntu khange enze nto. Into ebalulekileyo yinto uba linyani eli lithi, kodwa ke andifuni ukuthi abantu aba-educatwa iipolisi nee-constitutions ziyenziwe bayazi-educata. Qha abantu babe nemisindo once kubekho into eyenzekayo. Kanti ke akumelekanga kube njalo. Kumele uba sihambe ngee-processes ezenzekayo. Like le nto uba kuthiwa masilinde ii-results zalo mntana. Zisenokuba ii-results zithethe enye into kanti akenzanga nto laa mfana. Sibe ke ngoku thina benemisindo zezinto zingalunganga ezo. Ekufuneka qha sixelelane, sifundisaneni, laa nto ithi masingabi nemisindo, ezi zinto masizehlise ukwenzela uba umthetho wona uhambe indima yawo. Asikwazi siluluntu uthathela umthetho kuthi kuba kubanjwa abantu abangenzanga nto, sibulala abantu abangenzanga nto. Laa nto ithi ke ndicinga uba mna eyona nto ibalulekileyo yinto uba iyafuneka kuthi xa kuhleliwe kwii-meeting kwii-meeting zibanjwayo nakwiibhodi zithethwe ezi zinto, abantu bazazi into yoba apha kaloku nangoko ze kuyekwe kuba kuthiwa makubekho intando, zizinto ezinje. Kuba kwakufumaniseka uba ngamanye amaxesha kuqhonywa umntu ongakhange enze nto, kanti yena menzi ukhona ulapha phakathi kwethu. Zezinto kufuneke ke ngoku abantu bezazile, kodwa abantu bayazazi intona abantu ke banalaa misindo yabo, bafuna ukukwenza ukuthanda kwabo. Ndifuna ukuthi ke mna ke tata uMsasazi kuyo yonke ke le nto sinaye, urhulumente wethu makasincedise urhulumente kule nto yokuba umntu xa ngaba ii-results zibuye zisithi nanku eyona menzi, umenzi makabolele ejele. Izawusincedisa loo nto, yeyona nto izawusincedisa. Uba ukhe kwenzeka umzekelo womntu wamnye owonto uba makabolele ejele, ingaze iphele le nto lereyiphu. Ingapheli nje yinto yonto uba ubona umntu ereyipha umntana wam, ubone umntu emva kweenyanga ezimbini nako ngaphandle. Umthetho urhulumente makasincedise kwepha emthethweni. Emakhe ndehle kancinci ke Msasazi, senkosi. Uyangena ngoku sijonga umnqelele obubanjwe namhlanje nofuna ubulungisa buthathe indawo yabo, ngakumbi ke kwixhoba, ngakwixhoba eli kutyholwa ukuba lidlwengulwe ngunoteksi phaya eTsomo. Sincokola noSimamkele Kaqwele, coordinator phaya eTsomo Stakeholders Forum, khona umama uPhiliswa Ntsebeza, shilo sathi ngusekela sihlalo wephiko lamanina kwi-ANC apha kanye kwi-region le yaseKrizana. Ukhona ke umama uNtomfikile Xoxo, shilo sathi nguceba we-EFF phaya kumasipala intsika yethu. Mama uXoxo, Mntakamaliwa, singena kanjani lo mbuzo? phaa kwa-EFF xa ndiza kanye kulo mbuzo wakho, Yeah. ku-Justice System and Correctional Services, ne ikhona into ethethwayo i-EFF
EFF government will massively expand the capacity of Chapter 9 institutions that provide assistance to the people, particularly the Office of the Public Protector of South Africa, Human Rights Commission, and Gender Commission. Abuye at EFF government that will provide ordinary people with access to quality legal representatives to represent them in civil and criminal cases to ensure that their rights are protected. Kuba ke ngokwamalungelo ethu siwabona engakhuselekanga. Yiyo loo nto ke imayo yona ithi kweyayo uburhulumente baveza ezi zinto ndizithethileyo mntakamaliwa. And obubomi kaloku ngoku abukwazeki kakhulu ukukhuseleka. Ndithi mandime apho mntakamaliwa. Enkosi. Siphangoku kwishumi elinethoba phambi kwentsimbi yeshumi elinayo. Eyi, ndaqwela. Yeah. Iyanibhida into efana lesichophileyo kuba sithetha ngento enye kodwa umbuzo ukuba inoba zingaphi esingazaziyo ezenzekayo. Mhlawumbe enye iyane laki yabonwa ngumntu okwazileyo uhlaba umkhosi. So loo nto indenze ndizibuze umbuzo uba inoba uza kuthiwani ukuzama ukukhawulelana neengxaki ezinje. Indawo nendawo ke inemingeni yayo. Ulutsha, ngoba kaloku into edaba ndibize eli gama lethu ulutsha kuba awuthetha nge-stakeholders forum. Usikena ngapha nangapha yonke ikhathagori yomntu okhoyo. Indlela yokulibandakanya apha kufanele ithini? And uyibalule into yobana uthethile nezazikolo noba uthini umkhombandlela. Singathetha thina kule ndawo. Bathethe oonontlalo abadibene nomntwana. Bazawusebeza abantwana apha esikolweni. Kwehla ukuzithemba kulo mntwana. Now, sibafaka kanjani abantwana at that age kule conversation? Kuba ukuba lo mntwana uyile esikolweni basebeza abantwana abo ntangandini, ngomso ehlele omnye wabo abangajonga heyi bendimhlekile ubani. Banento ezibulalayo kwabantwana, azibulala. Now, sibafaka kanjani abantwana kwezi ngxoxo zoba omnye wenu wayeke wehlelwa yile nto, omnye wenu angehlelwa yile nto yokufumana ilishwa lokuba rich, kuba sikwisociety ezinjalo. But siba include kanjani kule ngxoxo yobana imehlele lo sithetha ngaye ayiko kuphela kobomi kona, but bona babe yinxalenye yale ngxoxo ngaphandle kokusebeza bahleke. Kufikelele kwelo xesha ngoku kuba uba uhlekile lo ngomso xa isenzekela yena akalibazisi. Ucinge uba ebehleke omnye izolo azigqithisa amafu. Yingxaki esijongene nayo kwabo bantwana. But sibafaka kanjani kwezi ngxoxo yoba ye madoda sijongene nale ngxaki ayoyeni nodwa ningabantwana, wonke umntu nabantu abadala bajongene nayo le ngxaki yale rape. But sibafaka kanjani ke ngoku abantwana kule ngxoxo kwicala lokuba umntwana olixhoba ngelo xesha angoyiko ntangandini uba eyi mandiyeke kwayesisikolo ngoba bazawundihleka. Mntakamaliwa, zintathu into endicinga uba ndizazikhankanya mna uphendula umbuzo wakho. Yi-lack of parenting from our parents. Eyesibini ndicinga uba it's education. Ndigqiboyikhankanya ngekudala. Mhlawumbi ne-competition. Mandicacise kanje ke phaa ndiqale ngale lack of parenting. Xa unokhe utshekhishe
le generation ibizala omama uNtsebeza nokhansila leyikhulise bona, uchekishe izinto ezazisenzeka ngela xesha, then uchekishe ngoku nale generation ikhuliswa ngabo nezinto ezenzeka ngeli xesha. Umzekelo nje omncinci, ndiqinisekile elaa xesha umama uNtsebeza akhulayo wayengashiywa umama wakhe okanye ngumakhulu wakhe xa ebheka ecaweni ngecawe, wayehamba naye. Yinto endiqinisekileyo, naye uzayingqina loo nto. Ingeyo choice futhi unyanzeliswa. But ngoku umama uNtsebeza xa ephuma ebheka ecaweni ngecawe ushiya uSimamkele ongunyana wakhe ngasemva ebheka phi. Parenting ke ukuba yintoni le bangayincancanga bona pha kubazali babo, because xa utshekisha into ezenzeka kwangelulanga uba kulale uDlamini noDlamini ibe yinto mhlawumbi epublic, but ngoku into esiyenzayo thina, masiqale njalo, the lack of parent. Ndicela iphendule ngabo mna okokuqala uba bayibhude phi, because mna ndinayo into ethi ikhona into abayibhudileyo bazali bethu apha kuthi, mhlawumbi baspoyile kakhulu, andiyazi, mhlawumbi bawuphendula. So i-lack of parenting ihambe ke iye kwinto ethi sikhe siye kwezi ndawo ke zikamama uyandichaza lebusuku. Uxa ujika ikona udibane nomntana uqonda uba lo noko man ngu-13 years old, lo ngu-14 years old lo. Ewe akakho ngaphakathi apha kwamama uyandichaza, ulapha esitratweni. Now uzibuza umbuzo into yokuba uleli kanjani umama wakhe engekho lo mntana, nanje yayisenyobeni siyibonile. Ndiya kulaa lack of parent uba ingaba ayinayo na impact kule ngxaki esikuyo ngokwe-generational outcomes. Ndize kule education, yabona ke kuyafundiswa esikolweni kakhulu. Ndinomdla into yokubana yintoni le ifundiswa esikolweni eli xesha sikulo, because most yabantwana abasesikolweni mntakamaliwa bayahlekana, as you say. Iwari yethu nje bezawubuya lo mntana is that akazuhlekwa na, because I feel like the system of education ekwaba bantwana current ayo system ethi mazi umntwana ohamba naye into yokubana angakhange abe naso isonga sesikhaftina. Noko le yethu igeneration thina besikwazi noko ushera ikota. Umsebenzi sithi sometime bendikhe mna ndikwazi ukhera i-R1 esikolweni, but lo mntana sekhaya ungikhazimla una 10 years old ukhera i-R20 plus esikolweni lo nyaka. So ihamba le education ibe nayo i-compromise kwizinto ezi-influencer ii-decision abazithathayo. So ndinomdla into yokubana njengoba kutitshwa apha ezikolweni, yintoni le ititshwa pha le yenza into yokubana awunawusitya isikhaftina esize nomaliwa esikolweni. Mntanam, qiniseka uba utya ezi, yenziwe yintoni de sifike apho. Ngawo mntanam, mna ndifuna aphathe ibheka esikolweni, akanawuphatha iapire namanzi, umzekelo. So mna ndihambe ndiye kwinto ye-competition. I-competition ke ndiya kwinto ethi thina we are a generation that competes to each other. Ihambe loo nto iyo affecta abantwana aba sithi ke ngoku bancinci apha esikolweni, because bebona into yokubana man uqwele nje bezala lo mntana. Ndiya kwabantu apha esikolweni nje omaliyo bangoba bapha esikolweni, because bazalwa sithi imajority yabo siyabazala bapha esikolweni. Now i-competition yethu uba umfundisa phi inayo i-impact kwi-parenting yethu le ndithi mna ibhudwe ngabazali bethu. So anampendulo yokuphendula, qha nam ndifuna ubuza apha kumama uNtsebeza nokhansili into yobana bayibhude phi i-parenting, because mna I blame le generation yabo, because umama uNtsebeza uyandishiya abheke ecaweni.
uyandishiya abheke endaweni elungileyo. Umzekelo ifana nefamily bathi zintoni reunions, I don't know about to call it. Xa kuthiwa kumcimbi elalini ethile njengeni kwaseTsoma kuthiwe apha umzekelo ecala. Wayengashiywa yena ngumama wakhe, ndiqinisekile. Wayehamba naye amfundisa abantu bakowabo uba nanku kwabani. But mna uyandishiya benisithi hayi ndizaba lapha elalini mna. Hayi hamba wedwa mama, hamba wedwa. So umuzi wami uyapha kubo into yokubana bayibhude phi. Abayiboni namhlanje noba ingakho ibe ngabo abantu that benze kwanje namhlanje ilizwe la le nto leyo. Mandisela amanzi mntakamaliwa Ngxaniwe. Mama Ntsebeza. Iza ba. Tata Msasazi, ndiyamuva utata uxwele into uba masike siphefumle uba ngaba siyibhude phi ngale nto. Tata Msasazi, akho nto siyibhudileyo singabazali tu. Hayi, qha ingxaki inkululeko yena yaza nee-rights. Inkululeko yeza nee-rights. Abantwana bethu banee-rights ezininzi abazifulayo, kuba uthi ngeli xesha umntana umxelela le epha endlini akuxelele leya. Abantwana bethu abafuni ubethwa. Uba ukhe wambetha umntana uya epolice station uyokumangalela. Zinto sasingazenzi ke thina ezo, kuba wawuthi uba ubuxhunyiwe okanye ubuyodlala funeka kubethe umntana ungumntana oyintombazana u-5 usendlini. Aba ngoku uyakwazi ungena ngo-8 and akufunekanga uthethe, funeka uthule kuba uyokuxelela into engaphaya kuba une-right yakhe. Okwesibini, abantwana bethu umbone umntana unxiba into ongayithandiyo apha endlini aphume enxibe isiketi esiveza yonke into apha kuye. Uthi xa umxelela mntanam sunxiba ngolu hlobo, athi hayi mama, umbone uba kunjalo nje angakubetha ngehlobo athetha ngalo. Kanti ngelo xesha wena uyayazi ukuba imba mama uthethe le nto mawumlungise, zezi zinto zenzakayo zokurishwa sometimes baritshe, kuba ngamanye amaxesha amadoda kaloku ngabantu abarhalayo. Umntu uthi awubona umntana ingathi ngabantwana ababhubhubhu amrhale ngeli xesha umntana amncinci. Senditsho into uba abantwana bethu, okwesithathu, abantwana bethu bathanda imali. Tata Msasazi, imali bayayithanda. Uba ngaba uthe umntu ongutata ndiza kunika imali ethile uzothule, bayathule banyamezele benze loo nto kuba efuna imali. Ndithetha ukuthi Tata Msasazi, ilizwe lona limoshakele ngenxa yee-rights abanazo. Kunjalo nje asisoma sajika, asikho nto sinokuyijika kuyo yonke le nto kuba loku banee-rights. And le nto athi ukhompyutha uqwele iqala apha ebazalini, kunyanisile ukuba ikungqeqesha iqala ekhaya. Siphume sibabheke esikolweni, sibase kootishara. Umntana uzothi engaqeqeshakanga apha endlini umse kutishara. Utishara akasekho nto because utishara yena uyotisha umntana. Umntana ufana ayiqale ingqeqesho bekhaya ayibone uba umama into ethile akayifuni, ufuna ndenze oku noku noku. But abantwana bethu abayenzi loo nto leyo. Ilizwe libi kunjalo kuyo yonke. Umntu othi uyakwazi uqeqesha uyavuya kuba sisengxakini ngabantwana bethu, into abazenzayo esizibukelayo bezenza. Yiyo le nto kunjena ke ngoku kule hlobo kulula. Abanye bareyishwa ngokuba befuna imali, abanye aphuma ezindlini benxiba izinto ezingalunganga. Umntu enxiba impahla eyibona uba anxiba isiketi iipeyinti zibe ngaphandle, athi azawuthini utata apha ngaphandle. Yiyo le nto befumana kwaKripa. Makhe ndisele amanzi kancinci ke. Ya, phambi kokuba usela amanzi mama, kodwa ndiyafuna ungayishiyi le ndawo yoba aba bantwana bangqunge lo ulixhoba ngeli xesha sithethayo. Ingaba lixhoba langomso, not only lo sithetha ngayo namhlanje. Sibafaka njani kule ngxoxo yokuba jongani ke, ayiyonto yokuhlekisa le, enzela uba naye abone uba ayikokuphela kobomi. Ngoba umzekelo kukhona ii-messages ezingena lapha kwipage ezitshoyo ezibane zisithi ikamva. Once ndibone imessage ethi ulithentheni ikamva lo mntana ndiyayitsiba. Isizathu kukuba ayiyo nyani leyo, kuba lo mntwana uzawubuya ngenye imini ancede abanye abangamaxhoba mhlawumbi. So ndizama ukuthi ayikokuphela kwabo, kodwa aba bantwana ontangandini sibafaka njani kule ngxoxo uba jongani ayiyonto yokuhlekisa le,
ingahlela nabani nokuba ungakanani nangaliphi ixesha? Enkosi Tata Umsasazi. Ndicinga uba kule case injalo ke Tata Umsasazi bekufanele into uba sizezi structures siye esikolweni apho umntana afunda khona. Sikhe siyocela siyocela uba sithethe nabantwana besikolo okokuqala ngele meko ilapha yenzekayo, bayi-andastende kakuhle. Okwesibini, sibaxelele uba umntana wehlelwe yingxaki enje anikwazi into yoba nimhlele kuba ngomso iza kwahlela wena into ehlele lo mntana. Bamele bamsapote, bamthande lo mntana ngalo lonke ixesha. Kunjalo nje angahloko umntana ehleli ezoyikisela. Funeka abe lapha phakathi kwabo, bamthande, abone naye into uba hayi le nto ibindehlele kodwa ndizawuphinda ibe ndim. Kunjalo nje ibe ngabona bantu batshoyo into uba hayi funeka ufunde ube yinto ethile nento ethile. Kuba nyhani ke iqala phaa kuba bazawufika mhlawumbi xa efika lo mntana ufike bemjongile phezulu besithi yilaa nto ke ngoku funa behambe boyobuziswa into uba bangayenzi phaya esikolweni loo nto leyo. Nootishala nabo babaxelele into uba bantwana xa efikile eli xhoba lifundisele le nto ze nifike nilithande nilamkele ngezandla ezishushu nifake phakathi kwenu ngalo lonke ixesha. Ndicinga uba ke loo nto ingancedisa naye azibone onwabile phakathi kwabanye abantwana. Enkosi Msasazi. Nkosi kakhulu. Mamxoxo. Mamxoxo. Msasazi. Ya, bakalaphi. Hayi, Tata uQwele uyasinyathela futhi ke andifuni ukumphikisa Msasazi wam. Yeah. Le nto ayithethayo indishukumisa indawo kuba thina saqeqeshwa futhi ke aba bantwana bethu nabazukulwana bethu, mandiye bazukulwaneni kuba lo sesengabazukulwane kuthi inkoliso. Yeah. Yes. Ithi le nto aba bantwana setshilo uMama uNtlebeza bane-rights but bayazilibala ii-responsibility zezi rights zabo. Eyona nto basibetha kuyo uyakuxelela uba lilungelo lam ukwenza le nto. Alibali into yobana unoxanduva lokulandela eli lungelo lakhe. Eyona nto ke ngoku seyiphambili kubo ukuba ukhe uthetha into enzima uTata uQwele wamnika imali encinci uxolele nayiphi into akawuyithatha noyithatha. Bona abayazi into yokubana umntu uyanela yile nto anayo. Into ephambili kubo sebezawude bafumane nodlwengulwa njena kukubana ukuba umnika i-R10 ufuna i-R100 uza kuhamba ke ngoku aye kulo tata ungusugar daddy amphi imali azokonakalelwa ke ngoku. Ithi into elandelayo abantwana bethu siyazama Msasazi ukufuna indlela yobaqeqesha kweli xesha labo. Ndenze nje umzekelwana kule nto ithi umntwana xa yonakele phakathi kwabanye mabaqhele uhlala naye bangamhleki bambonise. Ikhona into ekhoyo Tata Umsasazi ekuthiwa yinkciyo apho iqokelela abantu abatsha ibanike umthetho wokuba umntu omtsha uzigcine njani. Xa efika phaya umntwana nokuba wayethe wadlwengulwa kuthiwa xa kuthethwayo phaya hayi awonakalanga uzawuphinda ube nguwe. Zezi zinto ke ngoku sizama ukuba sisebenza ngeli xesha labo kuba abantwana xa bekunye beboniswa ukuba intombi nto ithini imeko yayo bayafundiswa ke phaya. Zezi zinto sizizamayo ke ngoku ngeli lethu ixesha uba mabakhe abantwana bethu singabazali abangoomama bavumele bajoyine ezi gruphu zeenkciyo ukwenzela ubomi babo butshintshe kuba thina sisakwazi ukwenza nto. Thina ngoku sesibakokosa akukho nto sivumayo into yobana yenzeke bengayithandi. Ndifuna uthi Msasazi wam mani eyona nto iphambili neyona nto abantwana bethu ngoku bafuna sijike uba sithi khe sikwazi uhlala nabo phantsi sibabonise uba lona ngumntu naye uyawuhlala enjena. Enkosi Msasazi wam. Nkosi kakhulu. Intsimbi ye-11 ngoku kwiVukani FM. Sifumana ku-90.6, 98.4 naku-99.9. Fika ke sesiyivala ingxoxo yethu yosuku lwanamhlanje. Kodwa mandize kuwe Mama Ntsebeza.
shoma zokugqibela kuthiwa kaloku ladies first. Le ndoda kwaQwele ndawugqibela ngayo. Shoma zokugqibela mama ndinikhulule. Enkosi msasazi, ndifuna ukuthi ke mna msasazi, okokuqala mandibulele mamsasazi ngokuthi ingene sibe sikwezi ngxoxo zingena namhlanje. Ndicinga uba ke abantu bamamele nabantwana bamamele kuyo yonke le nto ibaluleke kakhulu kuba sithetha into ezibalulekileyo apha. Ndicinga uba eyona nto izawusincedisa apha kukuba sijonge phambili singamakhosikazi, sihlale nabantwana bethu ukubatitsha ngalo lonke ixesha into ekufanele bayenzile nabangayenzanga ukuze sikwazi ukwakha esi sizwe sibheke phambili. Kuba kaloku ngoku ukuba ngaba ngoku sawuyekela kubo sawusoloko ngalo lonke ixesha sikhala sibheka kwezi. Nathi singabazali funeka sibe nalo uxanduva loba masibagade abantwana bethu. Uba umntana ubheka edolophini uyambona uba u-under age, sukumhambisa yedwa. Funeka ngoku usoloko umntana uthi umyaleze nakubanye abantu uba kucacile into yoba sawukhala okokoko msasazi. Ndicinga uba mna nantso into ebalulekileyo kum. Singabazali masisoloko abantwana bethu sibeke iliso kuyo ukuze bakwazi ukukhula. Enkosi msasazi. Mamxoxo, beka isingqi siyivalele evangeli. Kuthi mandilenze izwi lombulelo. Tata Maliwa, ndicela ukuthi mandilenze ilizwi lombulelo ngale mini yanamhlanje. Izwi lam lokugqibela lithi masihlale ngokuthandaza singabazali, sithandaza ngabantwana bethu. UThixo esasicele kuye abantwana makaphinde ajonge ngemva asibonise uba masenze ntoni na. Enkosi. Ndaqwela Madenga wetyala ugqityiwe batsho nasebathenjini. Hayi, enkosi kakhulu umntakaMaliwa. I think mandiqale ndibulele eli thuba. Ndiye ndithi xa ndithetha komama uNtsebeza ndithi ndingoyena mntana ublessed apha eTsomo kuba jonga nangoku undifake phakathi kwenkondekazi ezindala. Nam ndifumene amazwi amandi kubo, ingakumbi nam ngoku ndiyokutyisa kuba bathi la malungelo sawuninilwela wona anizazi responsibility zawo. So bekungatshiwo ke kwaba bantwana bodwa because bekusitshiwo nakum kuba ndingomnye wontangandini wabo. So ndizama ukuthi ke okokuqala mandibabulele nabazali ababini ondifake nabo. Andiqondi ukhona omnye umntu okho wayenza loo nto ubafake neenkondekazi ezingaka kwiseshini elolu hlobo. Mandiyibulele ke loo nto. Okwesibini ke mhlawumbi ke nokokugqibela ndicela uphinda ndibuyele nje kulaa sasicelo besisicelile ngoba besiqala siyiforum sibambisene nesikolo okanye nezikolo. Eziba ngoku sizawuqhuba ukubheka phambili kwi-13 sisenza ii-mobilizations, siyacela into yokubana sithi qha ingakumbi ke ekungqoleni nokubizeni igama eli lomntana kuba ngoku bebhala ii-exams funeka sibanike laa peace. Asirhaleli mhlawumbi othuke ngenye imini xa ebhala iphepha le-maths ave kusithiwa justice for bani bani, othuke aphume ecaleni. So yena funeka ayazi into yakhe into yokubana igqityiwe. Kambe sitshilo phaa kwifemeli sithe yena useyifu, ubanjiwe laa mntu, yinto ayaziyo leyo. So asifuni uva kuthiwe mhlawumbi ngoku ikhona into engaphaya. So nakasiya kwi-13 but ke sawumane ke siyipoposha apha ngendlela ezokileyo. So siyalibulela ke lo thuba. Lastly ke msasa sibulela wena mani ngokuzidina umane usikhweba siyiforum. Ndicinga uba iTsomo Stakeholders Forum ngaphandle kwevukani ayonto because niyasincedisa to spread information njengalesi sicelo ndinaso. Uba likhona mhlawumbi nagqwetha enicimba mhlawumbi evukani lingava ngalo mzuzu lirhale loncedisa into yobana how best can we tackle this case as a forum because thina sihleli nomntana lize ngaphambili lidibane nawe then thina ke ngoku sawuqhamzela nawe sikwazi uba at least le case sikhe senze umzekelo abantu baseTsomo entsika yethu eTrizane Eastern Cape South Africa bakho benwabi. Ngaloo mazwi ndithi maze nethole ubusuku benzolo. Bayathemhlekazi, siyabulela siba makazo zibini. Nathi ke sawubane sithi gqolo sikhangela i-update nawubane nisifumanela ke ngokuncedisana nentatheli yethu ezinze apho eqonda ukuba
konke okwenzekayo siza kufumana ngomzimba ongenaxhala. Ndibalulela ke nam ndibamba ngaso zibini ukuba nikhethe ungalali nathi nizokuba inxalenye yale ngxoxo ukuba eli liqonga ivukane lenzele wena ukuze sikwazi ukuncokola ngezinto zalapha. Izinto zethu ezo shilo ke ndathi binguye uSimamkele kaQwele uphuma phaa i-coordinator Tsomo Stakeholders Forum, bekhona umama uPhiliswa Ntsebeza, yena ke ngusekela sihlalo kule region yaseChris Hani kwiphiko lamanina le-ANC. Kwenye icala besinayo umama uNtomfikile Xoxo, shilo ke sathi yena nguceba we-EFF kumasipala intsika yethu. Enkosi, sibamba ngazo zibini. Lo mfo wasedutywa kuthiwa nguZolani Mkiva, uhamba no-Uni, uthi Hugo Chavez. Mhlawumbi nam ngenye imini ndingaba indoda yaseVenezuela ndibe yiye lapha eMzantsi Afrika inikwe imbeko efana nale uZolani Mkiva wayinika le ndedeba. Mithandathu imizuzu ibethile intsimbi yeshumi elinanye. Enkosi, sisi. Oh.